Lukiben tayo ti Juan Kapitulo 1. Juan Kapitulo 1, basaek manipod versikulo 1. Idi punganay adda ti berbo, ket ti berbo adda iti Dios, ket ti berbo isu Dios. Isu metlaeng adda idi punganay iti Dios. Dagiti su amin na paaddada gapo ken kuana, ket no isu awan ti napaadda kadagiti adda. Ditoy no kunana idi punganay, kayat nasa uwen sakbay nga naiparswa ti lubong. Ti Diyos addan sakbay nga naparswa ti lubong. Kastamet adda idin ti sao ti Diyos. Dayta ti kunana ditoy. Idi punganay adda ti berbo. Pinarswa ti Diyos ti lubong, babaen iti sauna. Kasta amang ted ti baro abiyag kadagiti tattao iti lubong, babaen iti espiritu iti sauna. Ti Diyos ited na iti tao ti biyag ti anak ti Diyos, babaen kadagiti sasauna. Ita agbibiyag kayo iti lasag. Ket ti lasagyo addamet iti babaen ti linteg ti nature. Daytamet ket sao ti Diyos. Ita dingdinggen tayo dagiti sasao ti Biblia. Ket dagiti sasao iti Biblia, isuda ti linteg ti espiritum. Ngem daytoy berbo ti Dios nga adda nanipod idi punganay, daytoy a berbo ket Dios. Daytoy a berbo ket Dios. Ita dagiti sasaw nga ibagbagak ket dengdenggen babaen kadagita lapayagyo. Dagiti sasaw nga ibagbagak ket siak a mismo. Padasen tayo daytoy. Ingatoy ti kanawan nga imayo. Ita ibabayon. Dagiti saok ket siak a mismo. No umay ko ingato dagiti kanawan nga ima ti tunggal maysa kada kayo, nalabit marigatanak ang mga ramid. Ngem ita inbagak dagijay asao, ingato yu amin dagiti imayo. Gaputa daytoy ti personalidad ko, otoridad ko, ken tinatawan a kababalin ko, ket addada kadagiti saok. Adda ti Dios kadagiti sasauna. Kadagitoy ngal aldaw, adu ti tao nga ti ammoda ket ti Dios ken dagiti sao ti Dios ket agdumada. Dagiti tattao si gaganetget nga itugot da dagiti Bibliada iti papananda, no damagem no sa dinot papananda, kunada nga mapanda umawat iti parabor. Ngem ti saludsod, ket sa dinno ti pangawatam ti parabor. Ti parabor ket awatem manipod kadagiti sasao ti Dios. Gaputa ti berbo ket isu Dios. Adda parabor kadagitoy asasao, ken addaan iti biag. Kitan tayo ti versikulo 14. Versikulo 14. Ulitin nyo ti ibagak. Ket day di a berbo nagbalin alasag. Ket nagipagyan kada tayo. Ket nakita mi ti dayag na. Akaslay ti dayag ti bugbugtong nga anak ti ama. Napno ti parabor ken pudno. Kitain tayo no anat kunana ditoy. Ket day di a berbo nagbalin alasag. Ni Jesus ti sarsaritain na ditoy. Ni Jesus. Ti Biblia kunana at ti berbo ket Dios. Ti Dios si bibiyag akas berbo. Inkabil na ti bagiti tao ken imay iti pisikal alubong ti tao. Isu nga ni Jesus ket Dios. Ken isuna ti berbo ti Dios. Apay akasta? Inadal tayo idin ti Genesis. Iti Genesis 2:17 kunana. Ngem ti aggapo iti kayo ti pannakaammo ti imbag ken ti dakes saan munto akanen. Ta iti aldaw apan nangan mo iti dayjay matay kanto adi bumurong. No inawat ko man ni Adan ken Eva dagitoy asasao agnanayon abiyag ti kaipapanan na kumakadakwada. Ti kayo ti biyag ket addamet ijay. Ket no nanganda kuma iti kayo ti biyag,
inawat da kumatibiyag nga agnanayon. Ngem di da inawat dagitoy asasao iti puso da. Nangngeg dalaeng. Di da inawat iti puso da. Ket de di uleg ani Satanas, napan ket kinunana, no kanenyo dayta abunga, saan apod no amatay kayo. No kanenyo dayta, agbalin kayo akasla Diyos. Idi kinunana daytoy, inawat adagos ni Eva, dagitoy asasauna. Isu nga kinnan na ti bunga. Daytoy, tinangrugyan ti papatay ti tao, ken tinangrugyan ti pannakatnag ti tao. Ngarud, apaman nga agbasol ti tao ti kastoy awagas, kasano kumaamay salakan manipod kadayay a sitwasyon? Ti Diyos imbaon na, ti sauna iti maminsan pay. Ni Jesus isu ti sao ti Diyos, nga imay babaen iti lasag. Ni Jesus isu ti sao ti Diyos. Ket ti Biblia saumet ida ti Diyos. Isu nga no babaen iti Biblia, ket awatem dagiti sasao ni Jesus, itapusom ita nga aldaw, ti problema, ti basol mo, ket masolbar, ken mabalin kan tumeten, maisalakan. Iti napalabas, a lecture tayo, impakita kada kayo ti kunana iti Juan chapter 10 verse 35. Suruten nyo dagitoy ibagak. Nuninagan na ida ti di Diyos, dagiti nakaisauan ti sao ti Diyos. Ngarod, no awaten nyo ti sao ti Diyos itapuso yo, agbalin kay a Diyos. Kayat na asawen, agbalin kayo nga anak ti Diyos. Lukibento iti Juan kapitulo 6. Juan chapter 6 verse 63. Ulitin nyo ti ibagak. Ti espiritu ti mangted iti biag. Ti lasag awan ti maited na. Dagiti insaok kada kayo, espiritu da ken biag. Kitain tayo ti kunana ditoy. Dagitoy dagiti sasao ni Jesus, ken kunana dagiti insaok kada kayo, espiritu da ken biag. Dagitoy asasao ket biag. Isu nga no awatem, dagiti sasao ti Diyos itapusom ita, agbiag ka. Ti problema ti basol mo, masolbar. Agbalin ka anasantuan. No awatem ti sao ti Diyos, agbalin ka nga anak ti Diyos. Makaawat ka iti biag, ken maawat iyo ti Espiritu Santo. Ita mapantoy iti Juan kapitulo 5. Kapitulo 5, versikulo 25. Pudno kunak kada kayo, umay ti oras ket addaitan. Adagiti natay mangegdanto ti timek ti anak ti Dios, ket dagiti agdengeg agbiagdanto. Umay ti oras ket addaitan adagiti natay mangegdanto ti timek ti anak ti Dios. Kunana ket addaitan. Kayat naasawen tunggal denggem dagiti sasao ti Biblia. Tunggal agdengeg kayo kadagiti sasao ti Biblia. Daytoy akan ito paraken ka ket itan. Ket dagiti agdengeg agbiagdanto. Ket dagiti agdengeg agbiagdanto. No awatem dagiti sasao ti Dios, dagiti sasao ni Jesus itapusom agbiag kanto. Mapantayo ita iti Juan kapitulo 6. Versikulo 27. Kapitulo 6, versikulo 27.
Agtrabaho kayo saan agapu ti taraon ang mapukaw, no diket gapu iti taraon ang mataginayon, ang maipaay iti biyag nga agnanayon. Nga ited kada kayo ti anak ti tao, ta iso pinanekneken ti Ama a Diyos. Ti anak ti tao ket ni Jesus. Iti pangrugyan ti maikanem a kapitulo, mabasa tayo ni Jesus pinakan na ti 5,000 a tao, iti 5 a tinapay ken 2 nga ikan. Ket iti sumarunong aldaw, adu a tao tinapan ken ni Jesus. Kadayta a panawen, ammo ni Jesus adagitoy at tao, umayda gaputa nabsugda iti napalabas nga aldaw. Ti ammoda no mapanda ita, makapangandamanen. Isu nga kuna ni Jesus kadakwada, agtrabaho kayo saan agapu di taraon na mapukaw, no diket gapu di taraon ang mataginayon. Kabayatan nga nagbibiyag kayo dito'y lubong aging gaita, nagbibiyag kayo laeng para iti taraon ang mapukaw. Oray kanenyo amin dagitoy, iti unos ti panagbiagyo, rumwerdamet laeng iti likod, ken marunot da. Saan ka di akasta ti panagbiagyo aging gaita? Ni Jesus kunana, agtrabaho tayo, saan aga pwede taraon ang mapukaw. Kayat na asawen, agtrabaho tayo, para iti taraon ang mataginayon. Taraon nga mangted iti agnanayon nga biyag. Dagiti Hudyo nagsaludsud da ken kuana. Kitanto iti versikulo 28. Kinunada nga rod ken kuana. Anya ti rebbeng mi nga aramiden, tapno maaramid mi dagiti aramid ti Dios. Ti panagtrabaho para iti taraon ang mataginayon, ket panagtrabaho para iti Dios. Dinamagda nga rod no anyat aramiden da, tapno maaramid da ti aramid ti Dios. Sinong bata ni Jesus ida, dito'y versikulo 29. Simong bat ni Jesus ket kinunana kadakwada, daytoy ti aramid ti Dios, mamati kayo iti dayjay nga imbaon na. Iti Matthew kapitulo 7, kinuna ni Jesus, saan at itong galmay sa ngagko na kanyak, apo-apo, sumrekto iti pagarian ti langit. No diket ti mga ramid kadagiti pagayatan ni Amak nga adda sa di langit. Ngem anyat kayat nasa uwen ti panangaramid ti pagayatan ti Ama nga adda sa di langit. Ti panangaramid ti pagayatan ti Dios Ama ket pudno a panamati ken ni Jesus nga imbaon ti Dios ken awatem di tapusom. No maisalakan ka, no awatem ti agnanayon a biyag, no dinengeg mo dagiti sasao ti Dios ken patsem ida, ken awatem ti agnanayon a biyag, dayta ti panangaramid ti pagayatan ti Dios Ama. Kitanto iti versikulo 40. Versikulo 40. Tadaytoy ti pagayatan ni Amak, nga tunggal may sa ama kakita iti anak ket mamatiken kuana adda ka mabiyag na nga agnanayon. Kitan tayo daytoy, anyat pagayatan ti Ama, anyat kahit asawen ti pagayatan ti Dios Ama, isu ti ikikita iti anak, ti anak ti Dios, ni Jesus nga anak ti Dios, nga isu ti berbo ti Dios. Ken awatem ti agnanayon na biyag, babaen iti panamati ken kuana. No awatem ti agnanayon a biyag, iti kastoy awagas, aramidem ti pagayatan ti Dios Ama. Ditoy, masarakan tayo ti sungbat, ti may sa kadagiti saludsod tayo. No inawat mon ti biyag nga agnanayon, aramide mon ti pagayatan ti Ama. No di mo pa'y inawat ti biyag nga agnanayon, di mo pa'y nga rod aramiden ti pagayatan na. Ita nga rod, ti kadadaklan na problema yo iso ti basol. Iso nga ti saludsod, anyat aramidem tapno mabayadam dayta a basol mo. Kasanom abayadan ti basol mo? No di mo masarakan ti panakaisalakan, ti wagas a mabayadam ti basol mo, ket ti ipapan mo iji infierno. Dagiti tao adipay na isalakan, iji infierno abayadan da dagiti basol da. Ngem din tumalpas apulos ti panagbayad da. Ngem, adda wagas tapnon mabayadam ti basol mo. Lukibento iti Hebreo kapitulo 9.
Hebreo Kapitulo 9. Hebreo Kapitulo 9, versikulo 22. Ket kas mayalubog iti linteg, ngan ngani isu amin na banag, maguguron da iti dara, ket no awan ti dara ang maiparukpok, awan ti pan nakasubbot. Ulitin nyo ti bagak, no awan ti dara ang maiparukpok, awan ti pan nakasubbot. Ti wagas tap na mabayadan ti basol, ket babayan ti dara ang maiparukpok. No awan ti dara ang maiparukpok, awan ti pan nakasubbot, kayat nasa wen, awan ti pan nakapakawan. Ngem kunana at ti dara, masapul ang maiparukpok, tap na mabayadan ti basol. Kalpasan na, mabalin mon ti maisalakan. Ilawlawag ko, iti panawen ti daan na tulag, inted ti Diyos kadagiti Israelitas dagiti bilbilin, asuruten da, may papan iti pan nakapakawan, dagiti basbasol da. Dahito ti floor plan iti uneg ti templo. Dahito ti bakod ti templo. Bakod ti templo. Dahito met ti pinakaruangan. Ket iti uneg ti ruangan, adda altar. Dito'y met abugwanda dagiti imima, ken saksaka dagiti papadi, gapot a masapol a nadalus da ditoy. Daytoy apaset ti templo, isu tinasantuan a lugar. Ditoy anaikabil ti showbread, adda napateg akayat na asawen daytoy. Ngimjak pa'y mapanita dita. Daytoy ti kandelero, ket daytoy met ti altar ti insienso. Ditoy nga to, isu ti kasasantuan a lugar. Ket ditoy, adda ti lakasa ti tulag, addamet dagiti kerubin. Ti simsimbolo daytoy a lugar, ket lugar nga ayan ti Dios. Isu nga no agbasol dagiti Israelitas, adda fiesta maminsan iti maysa atawen, amang tedda iti sakripisyo adaton. Gapu iti basol da, mang partida iti kordero wenno baka. Dagiti nabaknang, baka ti idaton da. Ket dagiti saan met unay anabaknang, kordero met ti idaton da. Ket inaramid ti Diyos nga uray dagiti napanglaw, ket mabalinda ti mangipaay iti daton. Kalapati met ti idaton, dagiti napalalot panglaw na. Itedda dagiti animal a maidaton ka dagiti papadi, ket partsenda ditoy iti altar. Ket alaen da ti dara ti animal, ket ipanda, ken ilabas da iti nasantuan a lugar, agingga iti kasasantuan a lugar. Ket ijay na nga iwarasi ti dara. Iti lawlaw ti babati bado ti padi, adda babasit a kampanilya a balitok, dagiti tao iti ruar agururay da. Si uulimek da nga agdengdengeg. Ket inton mangeg da ti uni dagiti babasit a kampanilya, isut pagilasinan at ti problema dagiti basbasol da, ket nasolbaren. Amuda at idara da kumati maipurukpok kadagiti basbasol da, ngem gaputa ay ayaten ti Diyos ida, di na inbaga nga ipurukpok da ti dara da mismo. Ngem impalubos na at ti dara ti animal, ti maipurukpok. Amuda ano ti dara ti animal, ti idaton da iti Diyos, kas bayad dagiti basbasol da, dagiti basbasol da, mapakawanda. Daytoy ti rason no apay nga imbilin ti Diyos, nga ipaay da dagitoy adaton da. Daytoy ti linteg ti sakrifisyo, linteg ti sakrifisyo. Paset dagitoy dagiti linteg, maipapan iti sakrifisyo. Imbes nga ti dara ti tunggal may sa ti may parukpok, impalubos ti Diyos at ti animal ti mapapatay, ket ti dara ti animal ti aramaten ti tao, apang bayad kadagiti basbasol dagiti tattao. Ngem dagitoy ket aniniwan da lang. Lukibento iti Hebreo Kapitulo 10, versikulo 1. Ti sumaruno a kapitulo. Tatilinteg, idinto nga addaan laeng iti aniniwan dagiti nainbag abanag a mapasungad, asaan at tinapaypayso akatulad dagiti banbanag, uray kaano saan na amabalin a palaingin dagiti umasideg iti Diyos, gapu ka dagiti na isao adat daton, nga ijaya da akan kanayon iti tinawen. Daytoy ket aniniwan, numagmag na ti tao iti kalsada, ti aniniwan na sumursurot iti likodan na, saan kadi? Saan na daytoy, ti pudno abanag. Mangiladladawan lang, metaphor, aniniwan nga aramid tapno maipakita na ti basol. Kitan tayo ti versikulo 4, suruten yo ti ibagak.
Ta saan amabalin ati dara dagiti toro abaka ken kalding alalaki ikaten na dagiti basbasol. Kunana ditoy ati dara ti animal ket di na maikat ti basol ti tao. Kasano ang maikat ti na iparukpok a dara ti animal ti problema ti basol nga inaramid ti tao? Ngem kitaan tayo ti bersikulo 5. Gapuna ti isiserek na iti lubong daytoy idi imay ni Jesus. Kunana, daton ken sagot saan mo ida a kinayat. Ngem may sa abagi ti insaganam kanyak. Ita may sa abagi asaan abagi ti animal. May sa abagi asaan abagi ti animal. Ti na isagana. Nang isagana iti may sa abagi. Ti dara na mabalin a maiparukpok a para iti lugar ko. Daytoy adara mabalin a maiparukpok a kasukat ti dara ket daytoy abagi ket bagi ni Jesus. Dara ti maiparukpok para iti pannakapakawan dagiti basbasol. Dagiti Israelitas partsenda ti animal ket idaton da ti dara na iti Dios. Ngem dayta iya niniwan na laeng. Pangarigan laeng asaan nga te pudno abanag. Ngarod tapno mabayadan dagiti basbasol ko ti Dios nangisagana ti may sa abagi at ti dara na masapol a maiparukpok. Ket dayta abagi isu ni Jesus. Lukibenta yun iti Juan Kapitulo 1. Mangikabil kayo ti marker ditoy iti Hebreo Kapitulo 9. Tasubyanan tayo dayta. Kapitulo 1, versikulo 29. Ita kabayatan abasbasaen tayo dagitoy a bersikulo iti Biblia, masulbaryo ti problema yo ti puso yo, ure may salaeng a bersikulo. May salaeng a bersikulo. Saan nakasapulan ti adu asao tapno masulbar laeng ti problema ti puso yo. Masapul yo laeng ti maysa a bersikulo. Isu nga no ti sao ti Diyos sumrek ita pusom ti Biblia saritain na may papan kadagiti mangawat iti sao ti Diyos. Amin ang nangawat iti sao ti Diyos agbalinda a Diyos. Isu nga kabayatan aluktan tayo dagitoy a bersikulo iti Biblia ipakpakaonak laeng nga diyo kumanamnamaen nga adda na idumduma amarik nayo. Ti simple laeng, asaludsud ditoy, ket no dagiti asasao, ket inikanda kayo, wenno saan, ti sungbat kadagiti problema yo. Sinulbar na nga ti problema yo, wenno saan. Daytoy laeng ti panunutin yo. Dagiti kadi sasao, ti Biblia ket sinulbar na ti problema, ti basol yo, wenno saan. Daytoy ti saludsod. Verse 29. Juan Kapitulo 1, versikulo 29. Iti sumunong aldaw, makita na ni Jesus nga umay kenkwana ket kunana, ulitin nyo ti ibagak, adtoy, ti kordero ti Dios, ang mangikat, ti basol ti lubong. Kitain nyo ti kunana ditoy, may papanken Jesus. Apay nga ni Jesus, ti kordero ti Dios, ti daton nga indaton dagiti papadi idi, papatayen da ti animal, ket idaton da ti darana iti sangwanan ti Dios. Ket daytoy ituduna, ti masakbayan ani Jesus imay akas kordero ti Dios, amangikat kadagiti basol tayo babaen iti bagina, ken binayadan na ti presyo dagiti abas basol, babaen ti panangipurukpok na ti darana. Adtoy ti kordero ti Dios amang ikat ti basol ti lubong. Daytoy nga altar ket irepresent na ti cross. Daytoy ti cross. Apay ngayon purukpok ni Jesus ti dara na ijay cross. Adtoy ti kordero ti Dios amang ikat ti basol ti lubong. Inawit amin ni Jesus ti basol dagiti amin at tao ditoy lubong babaen iti bagina.
Inawit amin ni Jesus, ti basol dagiti amin na tattao dito'y lubong, babaen iti bagina. Ijay cross, inawit amin ni Jesus ti amin a basol ti tao, manipod basol ni Adan. Agingga, ti basol ti maudi a tao ti lubong. Daytoy, ti makagapo, ngayon purokpok na ti dara na ijay cross. Iti kastoy awagas, binayadan na ti basol ko, ken ti basol mo. Isuti ng bayad ti basol tayo. Lukiben tayon ti maikadwa Korinto, Kapitulo 5. Maikadwa Korinto, Kapitulo 5. Versikulo 21. Versikulo 21. Basaek ti versikulo 19 nga umuna. Kayat na asawen at ti Diyos at daidi ken Kristo a pagikapyaen na to'y lubong ken kwa na metlaeng. Ulitin nyo ti bagak, asaan na nga ipabaklay, kadagiti tattao dagiti salungasing da. Kitain to'y ti kunana ditoy, nairaman met dagiti basbasol mo ditoy idi kunana nga dagiti salungasing da. Ti Diyos di na inpabaklay kadagiti tattao dagiti salungasing da. Impabaklay na dagiti abasbasol ken ni Jesus. Kitain ti versikulo 21. Ulitin nyo ti bagak, day di saan, anakaammo ti basol, inaramid na abasol, gapo kada tayo. Tapno makapagbaling tayo, akinalinteg ti Diyos, gapo ken kuana. Kitain nyo daytoy, awan apulos ti basol ni Jesus. No adda ko mabasol ni Jesus, saan ko maamaikari ang mga wit kadagiti basbasol tayo? Apaya kasta, gapo ta damet basol na asolbaren na kuma. Isu nga kasano kuma, asolbaren na ti basol ko. Kas pagarigan, nagtakaw ti dua tao, ket agpadadaan na tiliw. Agpadadaan na kaaramid iti isumet la akrimen wenno panagtakaw. Ngem kas pagarigan nasingpet ti maysa ket imbaga na iti pulis anang tiliw kadakwada. Agpada kami ana tiliw ti panagtakaw. Ngem siya kun ti mangbayad ti inaramid daytoy a tao. Anya nga tatiko na ti pulis? Mauyong. Inaramid mo ti bukod mo akrimen saan kadi? No nakaaramid ka ti krimen, masapol abayadam ti bukod mo abasol. Di mo mabalin nga ikaro ti basol ti sabali. Mabalin mo kadi? Ti tao nga da bukod na abasol, di na mabalin nga ikaro ti basol ti sabali. Awan nga rod, ti uray may sa dito'y lubong, siya sinudaman, ti mabalin amang ikaro ti basol ti sabali. Ngem ni Jesus, awan pulos basol na. Isu ako nana, dedi saan anakaammo ti basol, inaramid na abasol, gapo kada tayo. Ni Jesus isut nagsagaba iti basol tayo. Apay, inparukpok ni Jesus ti dara na, tapno mabayadan na dagiti basol tayo. Lukibento iti Evangelyo ni Matthew, Kapitulo 20. Matthew Kapitulo 20. Matthew Kapitulo 20, versikulo 28. Versikulo 28. Akasmet ti anak ti tao, saan nga imay tapno pagserbian, no diket tapno agservi, ken ited na ti biyag na amay sa asubbot kadagiti ado.
Ti anak ti tao ket isu ni Jesus. Apay nga imay ni Jesus ito'y lubong? Saan nga imay tapno pagserbian? No di ket agserbi kadagiti managbasol, amapanda iti pannakaradael. Isu dayta ni Jesus. Inted na ti biyag na, asubot dagiti adu. Ti pannakasubot iti Korean ket mabalinmet a maisurat iti letra dagiti Chinese. Ket dagitoy a letra kayat na asawen, amabalin mo abayadan ti biyag ti sabali. Iti sabali asao, imay ni Jesus tapno isalakan na ti tao. Apay nga imay ni Jesus ito'y lubong? Imay tapno ited na ti biyag na asubot dagiti adu. Kasta ti kinunana ditoy. Ngarod, no saan na kastoy awagas ti inaramid ni Jesus, di tay kabaelan abayadan dagiti basbasol tayo. Awan kuman ti pamuspusan amabayadan tayo dagiti basbasol tayo. Ita kitayan tayo ti Matthew Kapitulo 26, versikulo 27. Kapitulo 26, versikulo 27. Ket nangala ti maysa nga kopa, ket nagyaman, ket isuinted na kadakwada akon kunana. Uminom kayo amin iti daytoy, ta daytoy isu ti darak iti baro atulag. Isu ama ibuyat gapu kadagiti adu, ama ipaay ti panakaikat dagiti basbasol. Kaday di maudi apang rabii, imuna a pinispisi ni Jesus dagiti tinapay. Sa nangala iti kopa ti arak, ket inted na kadagiti adalan na akinunana nga inumenda. Idi inaramid na daytoy kunana, daytoy isu ti darak iti baro atulag, isu ama ibuyat gapu kadagiti adu, ama ipaay ti panakaikat dagiti basbasol. Pannakapakawan. Ti darak nga iparukpok ko para kada kayo, ti dara ti tulag. Ti tulag ket kari, kunana nga daytoy ti dara na nga addaan kari, maipaay iti pannakapakawan dagiti basbasol. Daytoy ti kinuna ni Jesus. No panunutan nyo daytoy, talaga maamuan yun to no dagitoy, asa sa uwan no saan, ti solusyon di problema dagiti basol ana aramid yo. No mabigbig yun to dagitoy asasao, ket pudno apatyenyo, kas iti naibagan, maamuan yun to no anyat kay papanan, ti imbaga ni Jesus at ti dara nga imparukpok na ijay cross, ket isu ti pannakapakawan dagiti basbasol, dagiti adu at tao. Isu nga idi kunana darak iti baro atulag, anyat kayat na asawen. Ti kariket maysa a klase ti kontrata. No pagsasaritaan tayo ti may papan iti daan, ken baro atulag, ti sao nga tulag ket kari. Ti sao nga tulag iti Koreano ket iyak. At ti kayat na nga sawen ket medisina. Isu nga ti ammo dagiti adu mga tao nga ti daan na tulag ket oriental medicine ket western medicine met kano ti baro atulag. Ngem saan nakasta ti kayat na sawen. Ti daan na tulag ket isu ti kari nga inted ti Dios iti tao babaen iti pannakaaramat ti linteg. Ngem ti tao saan a maisalakan babaen iti kari ti linteg. Ti kayat asawen ti baro atulag ket baro akari. Ket dayta baro akari isu ti kari ti pannakapakawan babaen iti pannakaaramat ti dara ni Kristo Jesus. Dayta ket isu ti baro akari. Ngarod, no gumatang wenno aglako tayo iti balay, dagiti dokumento ket naisurat da. Saan kadi?
ket no kompleton ti dokumento, anya ti maudi a mainayon? Anya ti maudi nga inayon yo? Nalabit, adi kay pa'y naglako wenno gimatang iti balay, iso nga diyo ammo. No gumatang wenno aglako kayo iti balay, anya ti maudi nga maikabil iti dokumento? Nalabit diyo ammo ti ibagbagak. Kas pagarigan nakasagana aminen a dokumento, anya ti maudi nga maikabil? Ti personal a selyoyo. Saan kadi? Ijay Amerika, isurat dati pirmada. Ngim ijay Korea, apaman amay kabil mon ti personal seal mo iti dokumento, saanen apulos ang mabalbaliwan. Ditoy, no maipanggepen iti dara ni Jesus, daytoy akari ket tay makunan nga general akari. Idiin parukpok na Jesus ti dara na, dayta ti pamaneknek, a pinakawanan dagiti basbasol tayo nga awan kondisyon na. Ti dara na isu ti selyo ti kari. Duaribo atawenen tinapalabas. Idiin parukpok ni Jesus ti dara na ijay krus, 2,000 atawenen tinapalabas, na ibuyat ti dara na, amaiga po iti basol ko, ken ti basol mo. Amuyo, ti dara ni Jesus, ket awan pulos basol na. Daytoy ti makagapu at ti dara na mabalin na nga ited, ti pamakawan. Iti amin na basol ti amin na tao, dito'y lubong. Ita, lukibenyo ti Isayas Kapitulo 53. Masarakan daytoy iti daan na tulag. Isayas Kapitulo 53, versikulo 5. Versikulo 5. Isayas Kapitulo 53, versikulo 5. Ulitin nyo ti ibagak. Ngem isu na sugsugat, agapo kadagiti labsing tayo. Isu na palitem, agapo kadagiti kinadangkes tayo. Tidusa ti pakaikapyaan tayo, na ipatay ken kuana. Ket gapo kadagiti saplit na, naagasan tayo. Ti isu ditoy ket ni Jesus. Ngem isu nasugsugat gapo kadagiti labsing tayo. Dagiti labsing tayo ket isu dagiti basol nga inaramid tayo, babaen iti aksyon tayo. Ngem isu nasugsugat agapo kadagiti labsing tayo, isu napalitem. Idinatay ni Jesus, dinuyok dati bakrang na. Natudukmet babaen kadagiti lansa, kinisisiit a korona iti ulo na. Daytoy iti bagbagana ditoy, iti kunana nga isu napalitem. Isu na palitem agapo kadagiti kinadangkes tayo, tidusa ti pakaikapyaan tayo na ipatay ken kuana, ket gapo kadagiti saplit na maagasan tayo. Ti kayat na nga sa uwenda itoy, ti sakit ti espiritu tayo itinagan ti basol, ket naagasanen. Kadagitoy, asasao, ti problema ti basol mo ket saan kadipay anasolbar? May sa nga aldaw, adamay sa anataengan na kinasaok. Linuktak ti Biblia ti daytoy a bersikulo, ket impakitak dagitoy asasao. Impaulit ko ken kuana dagiti bersikulo a basaek. Kinunak, ngem isu na sugsugat, ket inulit na met, ngem isu na sugsugat. Ket kinunak pay nga, gapo iti labsing ko. Ngem kunana, saan mo nga aramiden dayta? Kunana, dagiti labsing tayo. Apay ako na malabsing ko, anyaman na panangilalawag ko,
saan na anaawatan. Idi imbagak ken ko nga dayjay ko ket nairaman ijay tayo, kunana uray pay tati kunana ket tayo nga rod tayo. Di mo ibagbagang ako. Natangken lata agingga nga pimmanaw. Maibagak kadi nga tayo no jak iraman ti bagik. Ti sao nga tayo ket mairaman met daytoy bagik. Saan kadi? Isu nga, bayat abasbasahan tayo ti Biblia, no basahan tayo ti sao ako nana, takas talaunay ti panagayat ti Diyos iti lubong, ngainted na ti anak na abugbugtong, tapno amin amamati ken kuana, saan amapukaw no diket adabiyag na nga agnanayon. At dadatat tao ako nada, mayat dayta iti lubong. Ngem sa anak, ang mairaman ka dayta. Kun kunada nga ni Jesus imay anang ikatibasol tayo, babaen iti bagina, ngem didamit iraman ti bagida ti dayjay sao nga tayo, inlaksid ti bagida kadagiti sabali. Ket kas resulta na saan da apatyen, adagiti bukod da abasol, ket napakawandan, nga isuda ket naisalakanen, nga isuda ket napakawanen. Mamati da adagiti basbasol tayo ket napakawandan, ngem di da mamati nga jay sa unga ko nga isu ti bukod da basol ket napakawanen. Ket ti resultana, dagiti sasao ket di da sumrek iti puso dagiti at tao individually. Ulitin nyo manen ti bagak, ngem isu na sugsugat. Agapo kadagiti labsing tayo. Isu na palitem. Agapo kadagiti kinadangkes tayo. Husto, di kadi? Kumita kayo ditoyen. Bayat adengdenggen yu amin dagitoy, nalabit akastoy ti panpanunuten nyo. Imay ni Jesus dito'y lubong, 2,000 atawenen tinapalabas. Kalpasan na, pimmanaw metlaeng, ngem sa anak paya si bibiyag, idi 2,000 atawenen tinapalabas. Sa din nung rutin na kay konektaran na, ti panakatay ni Jesus, ijay krus, 2,000 atawenen tinapalabas, ken siyak abayat asibibiyag, ken agbasbasol ito'y agdama apanawen. Gaputa di yung makita tin na kay konektaran na, ti ammo yon sabsabali daytoy. Nalabit daytoy ti kunkunayo. Nun ni Jesus ibuyat na ti dara na, ken matay itan, iti sango mismo dagiti matak, maawatak nga para daytoy iti basol ko. Ngem sa anak, paymet anayanak, 2,000 atawenen tinapalabas. Kasano nga rod nga mapakawan ti basol ko, idi imbuyat ni Jesus ti dara na, ken natay, 2,000 atawenen tinapalabas. No kasta, anya ka di ti attitude yo, no basaen yo ti Biblia? Gaputa sa o ti Diyos ti Biblia, masapol abasaen tayo manipod iti point of view ti Diyos. Anya aya, ti kay papananday ta? Ti Diyos labsan na ti oras ken lugar. Iti sabali asao, ilawlawag ko iti kastoy akanayon. Kas pagarigan daytoy ket insekto. No daytoy ng insekto ket magnaaging gaditoy, adu ti busbusen na nga oras. Ti insekto ket adday ti babaen, daytoy alugar, wenno space. Ngem no siyak, makitak dagitoy dua lugar iti maminpinsan. Makitak iti maminpinsan. Makitak ti pangrugyan, ken pagpatinggaan, iti mamaminsan. No daytoy ti Diyos, makita na ti pangrugyan, ken pagpatinggaan na, iti mamaminsan. Gaputa ti Diyos, ket agnanayon. Gaputa ti Diyos, ket labsan na ti oras ken lugar, wenno time and space. Makita na daytoy, iti mamaminsan lang. Isu nga idi ni Jesus inporokpok na ti dara na 2,000 atawenen tinapalabas, no iyarig tayo daytoy akas iti panawen ti tribulasyon, ket adda tayo iti daytoy a panawen,
Amon ti Diyos nga adda tao as ibibiyag. Kas pagarigan dito'y Pilipinas, sakbay ti 2,000 atawen, amunan no si sino ti makaaramid, kadagito'y na duma-duma abasol. Ti Diyos amuna aminen, dagitoy. Dagiti basol nga inarabidyo kabayatan, ti panagbiagyo, ket nagparangdan iti Diyos 2,000 atawenen tinapalabas. Isu nga, idinatay ni Jesus ijay cross, daydi anaminsan lang, 2,000 atawenen tinapalabas, inikat na aminen abasol dito'y lubong. Isu nga manipod iti point of view ti Diyos, dagiday abasol ket napakawanda aminen. Saan nyo amawatan na niya? Apay adiyo maawatan? Gapu tapadpadasen nyo a panunutin may papan ti aramid ti Diyos. Kadagita babasit a kapanunutan nyo. Padasen nyo akitain daytoy, manipod iti point of view ti Diyos. Manipod iti point of view ti Diyos, ti presyo para kadagiti basbasol dagiti amin at tao dito'y lubong, ket nabayadanen 2,000 atawenen tinapalabas. Inawat nan ti bayad a maipaay, kadagiti amin abasbasol. Ti Diyos pinakawanan amin dagiti abasbasol, ket agururay laengen. May sapay nga ilustrasyon. Daytoy ti Diyos. Daytoy met ti tao. Ti basol daytoy a tao ket napan iti Diyos. Adda dua aparte ti nature ti Diyos. Iti sabali a bangir adda ayat. Iti met sabali a bangir hustisya. Daytoy a tao ket managbasol. Ti basol daytoy a tao adda iti ruar ken iti unegna. Ti basol nga adda iti unegna ket banag a nasolbaren. Gaputan o kumen iti basol nga inaramid daytoy a tao. Gaputan o kumen ti tao babaen kadagiti basol nga inaramid na. Ti Diyos ay ayaten na daytoy a tao. Ket gapot ay ayaten na, pakawanan na nga rod, daytoy nga awan kondisyon na. Ngem no pakawanan na, nga awan kondisyon na, kasanong rod daytoy abasol. No ti Diyos pakawanan na latan daytoy abasol, saan nga rod a Diyos ti hustisya? Ti nature ti Diyos may papan iti hustisya, ket masapol a daytoy abasol matratar. Gapol takagura ti Diyos ti basol. Daytoy ti managbasol. Saan ka di? Ay ayaten ti Diyos ti managbasol. Ngem kagura na ti basol. Ngarod, no saan a matratar daytoy abasol, ti ayat ti Diyos, di na mapakawan daytoy a managbasol. Ni Jesus ngarod, inala na, dagiti basol tayo, ket gapu iti dayta abasol, imbuyat na ti dara na iti krus. Isu nga inikat na dagitoy abasol. Gapot ay ayaten na ti managbasol. Nangisagana ti pamakawan iti kastoy awagas. Managbasol kayo amin. Ngem trinatar ni Jesus ti basol yo iti krus. Ket gapot ay ayaten na kayo ti Diyos, pinakawan na kayon. Kastoy dayjay awagas. Mamati kayo man wenno saan. Kastoy at talaga dayjay. Iti dayta akaso, kadayta akaso tunggal maysa ket makapan iti langit. Ngem apay nga saan nga amin ket saan a makapan iti langit? Magunudam laeng no patsem daytoy a kinapudno nga naisalakan kan. No mamati ka, masarakam ti panakaisalakan. Ngem no di mo patyen, saan mo ang masarakan ti panakaisalakan? Daytoy ti punto. Mamati kayo man ken saan, adda kada kayo daytan. Saan kayo piliten ang mamati? Basaen tayo pay, iti maminsan daytoy, sakbay ngagtultuloy tayo. Ulitin nyo ti bagak. Ngem isu na sugsugat. Agapu kadagiti labsing tayo. Isu na palitem.
agapo kadagiti kinadangkes tayo. Ti dusa ti pakikapyaan tayo na ipatay ken kuana. Ket gapo kadagiti saplit na maagasan tayo. Datayo amin kastay lakar karnero anayaw awan. Nagturong itong galmay sa kadatayo iti dalan na metlaeng. Ket ni Hiuba impatay na ken kuana ti kinadakes tayo amin. Kitan tayo no anyat kunana ditoy. Ket ni Hiuba impatay na ken kuana. Sino ti bagbagana ditoy? Ni Hiuba impatay na ken kuana ti kinadakes tayo. No ti dagsen ti basol ket naipatay kada tayo, mapantayo iti infierno. Ngem saan nga inted ti Diyos kanyak daytoy abanag. Ngem impatay na dagitoy adadagsen ken Jesus. Ket natay ni Jesus iti krus, iti lugar tayo. Lukiben tayo iti muna a Pedro Kapitulo 3. Umuna a Pedro Kapitulo 3. Umuna a Pedro Kapitulo 3. Umuna a Pedro Kapitulo 3, versikulo 18. Tani Kristo nagsagabamet gapo kadagiti basbasol, iti namin pinsan daydi nalinteg gapo kadagiti nakillo. Kitain tayo no anya ti kunana ditoy. Nalinteg ni Jesus. Ngimkas isu nalinteg, natay gapo kadagiti saan an nalinteg. Dagiti managbasol. Dayta ti kunana, saan kadi? Tani Kristo nagsagabamet gapo kadagiti basbasol, iti namin pinsan, kunana, naminsan lang. Iti namin pinsan, daydi nalinteg gapo kadagiti nakillo. Datayo kuma ti matay, ti dara tayo kuma ti maibuyat, ken mapan iti infierno. Ngem ni Jesus tinatay iti lugar tayo, gapo kadagiti basbasol tayo. Ni Jesus natay iti lugar tayo, gapo kadagiti espiritu tayo. Isu nga, masapol pay kadi, amatay tayo, wenno saanen. Jak amo. Saan ko nga amo no anyat aramidek? Siyempre, tilasag tayo ket matay. Ngem kuna ti Biblia, ket ti bingay da at danto iti danaw a sumusumged ti apoy ken asufre, daytoy ti ipapatay a maikadwa. Imbes ada tayo, ni Jesus tinatay, iti patay nga agturong iti infierno, numamati tayo laeng. Mapantayo iti Hebreo Kapitulo 9. Nangikabil tayo itay, iti pagilasinan iti Hebreo Kapitulo 9, saan kadi? Versikulo 12. Hebreo Kapitulo 9, versikulo 12. Versikulo 12. Ulitin nyo ti bagak. Ket saan met agapo iti dara, dagiti toro o kalding, ken dagiti toro a baka, nudiket gapo iti dara na metlaeng. Simrek iti namin pinsan, ama ipaay iti agnanayonen iti santo adiso, anagunudan na ti agnanayon apan nakasubbot. Kitain tayo no anat kunana ditoy. Iti panawen ti daan na tulag, ti Diyos imbagana kadagiti Israelitas nga mangpapatay dati kalding ken baka, mangmangted laeng daytoy ti aniniwan. Ngem ti kunana ditoy, ket saan met agapu iti dara dagiti toro a kalding ken dagiti toro a baka, no di ket gapu iti dara na met laeng. Sino ti bagbagana ditoy? Gapu iti dara na met laeng, nagunudan ni Jesus ti agnanayon apan nakasubbot. Ti agnanayon na pan nakasubbot, ket naarami den. Gapu iti dara na metlaeng, inringpas na ti agnanayon na pan nakasubbot.
Dahito ket saan na temporaryo apan nakasubbot, no di ket agnanayon apan nakasubbot. Kaadwa na makigimgimong, di daan mo aday ito'y agnanayon na pan nakasubbot, ket nalpasen, iti naminsan, ama ipaay iti agnanayonen. Uray no agbasbasa dati Biblia. Iti namin pinsan, nagunudan nan ti agnanayon na pan nakasubbot. Binayadan nan ti basol iti agnanayon. Ti pan nakasubbot ket panangbayad ti presyo ti basol. Binayadan na ti presyo ti basol iti namin pinsan ken maipaay iti agnanayonen. Saan nga mo daytoy dagiti kaaduan at tao? Saan na ba nagdaytoy nga inaramid ti tao nga agnagan iti sintyan kuon? Sino ti makinsao kadagitoy? Sao dagitoy ti Dios. No diket gapo iti dara na metlaeng, simrek iti namin pinsan, ama ipaay iti agnanayonen, ijay santo adisu, anagunudan na ti agnanayon apan nakasubbot. Anyat kaya't nasa uwen no simrek iti namin pinsan, ama ipaay iti agnanayonen, ijay santo adisu? Kitan nyo daytoy, natay ni Jesus ijay krus, ken nagungar, ken naipangato ijay langit, kayat nasa uwen, napan iti Diyos. Ti padi alaen na ti dara ti animal, ket iserek na iti kasasantuan a lugar. Ti kasasantuan a lugar, ket isu ti ayan ti Diyos. Nagungar ni Jesus manipud ken patay, akas maysa akangatuan a padi. Idinatay ni Jesus, isu na ket kasmaysa nga kordero. Ngem idi nagungar, nagbalin akangatuan a padi. Ket kasmaysa akangatuan a padi, inala na ti bukod na adara, ket impan na iti Diyos. Ita, adda isu na iti Diyos, kas kangatuan na padi. Ket isu ti agsasao para kada tayo. Umay tumanipod ijay, iti oras ti maikadwa nga iay na. Kunana nga simrek iti kasasantuan a lugar, iti namin pinsan, nga rod, iti dayta akan ito, amin na basol ti lubong, ket napakawanen, iti namin pinsan, ken maipaay iti agnanayonen. Namin pinsan ang maipaay iti amin ken agnanayonen. Nalabit, narigat ken ka amamati iti daytoy. Kasano kuma amaaramid ti kasta abanag? Kasla saan akasta ti kay papanan na? Ken saan na dayta tinamnamaem asungbat, isu nga saan ka abasta mamati. At dadamit doktor ta theology, asaan amamati kadaytoy. Iti napalabas, nagtrabaho ak iti Far East Broadcasting Company. Dayta nga estasyon ket impatakder ti maysa nga organisasyon dagiti misyonero nga Amerikano tapno maiwaragawag ti ebanghelyo iti komunista a lugar. Isu nga inusarda ti naduma-duma a pagsasao. Adda Russian, English, Chinese, ken siyempre Korean. Agi broadcast da iti naduma-duma a pagsasao. Siyak tinakaytedan ti panakaiwaragawag ti ebanghelyo iti pagsasao a Koreano. May saak iti ang manager ti Korean Language Mission Department. Kadayta a panawen, nagsermonak iti kasla iti daytoy iti radyo. Inlawlawag ko ati dara ni Jesus tinangted ti agnanayon a panakasubbot iti namin pinsan ken maipaay iti agnanayonen. Ngem iti maysa nga aldaw, adamay sa anakangeg iti sermon ko, ket nag-file iti reklamo kontra kanyak. Ti chairman of the board ti istasyon, ket may sa a Koreano. Amin nagangan na et akumpanya nga adda ije Korea, ket adda Koreano nga in charge. Ngarod ti chairman of the board, ket may sa a Koreano, at tinagan na ket Dr. Mo Kang. Isu ket Doctor of Theology. Ti director ti broadcasting station ket misyonero nga Amerikano at tinagan na ket Pence, Mr. Pence. Isuna ket pastor. Ngarod ti chairman of the board, napan ken ni Reverend Pence tapno ireklamo nak. Dayta a pastor kwon ket palso. Masapul nga ikatem. Apay akas ti kunam. Iti sermon na, kinunana nga napakawan tayo iti namin pinsan ken maipaay iti aminen. Palso dayta. Sika ngay Dr. Kang, anya ti patpatsyem? Laglagipen nyo ani Dr. Kang ket Doctor of Theology. Ni Dr. Kang ket kunana, masapul ati tao ket agbabawi ken agbabawi, aging gaamatay. Masapul nga agbabawi ita atawen ken inton umay atawen.
Agbabawi, ken agbabawi manen, sakbay amatay. Ket no aramiden na data, dagiti basol na ket kompleto ang mapakawanda, ken maisalakan to isuna. Idinangeg dayto ni Reverend Pence, nagpanunot ket kinunana. Kasta kadi? Ngem agpada kami ti pamati ken ni Pastor Kwon. Dayta ti insungbat na. Idinangeg dayto iti chairman of the board, danda nila lumugsot dagiti mata na iti ulo na idi kinunana, na alilawak ket dagos a nagresign, ket kalpasan na pimmanaw. Dayto iti patpatyen ti adu a Koreano, ngem dagiti Amerikano ket saan akasta ti pammatida. Kas pagarigan, masapol tayo ti agbabawi nga maulit-ulit akasjay. Ti wagas apa nagbabawi dagiti tattao ket mapanda iti revival meeting. Ti ammuda no di damapan iti revival meeting ket saan da makaawat iti bendisyon. Isu amapanda ken agbabawi da ijay. Imagine nyo man ti maysa a tao anapan iti meeting ket nakaawat iti adu a bendisyon. Agsangit iti napalalo, ibababawi na dagiti basbasol na, no ti tao ket mayat ti sangit na, marikna na alumag-an ti puso na, ken amin adadagsen iti uneg na ket maikkat. Ti ammunan ket pinakawanen ti Dios ket irugi na meten ti agkanta. Ngem anya ti kankantaen na, all my past sins are now forgiven. Napakawan kanun dagiti basbasol na iti napalabas. No kasta, my future sins are not forgiven. Dayta ti kayt nang sawen. Ket kalpasan nga nagbabawi, iti kasta awagas, iti sumaruno manen nga aldaw, matakwatan na nga agaramid manen, isuna ti basol. Iti anyaman a rason, agulbud manen, agpungtot manen, makisinungbat manen, ket mangrugi manen nga agurnong iti sabali a basol. Gapu ta di na naibabawi a dagos ida. Ururnungen na dagiti basol na. Urnungen na ti basol na tunggal maysa. Gapu ta masapol nga ibabawi nanto amin iti sumaruno a revival meeting da. Inurnong na ida nga rod amin, ta nagplano manen amapan iti sumaruno a revival meeting. Planuen na ti mapan iti sumaruno a revival meeting, ken si iili o mangururay a dumanon dayta nga aldaw. Insagana na aminen a masapol na amapan, tapno awan dun ti agbalin a problema kabayatan ti kaawan na. Ngem adda nagbalin a problema ti lugan na, ket na aksidente, ket natay. Ti ammoyo kadi, ket na isalakan da a tao, wenno saan? Ha? Saan isuna ana isalakan? Saan Apolos ana isalakan? Ammuyo no apay? Gaputa ti problema ti basol ket masapol a kompleto a masolbar tapno maisalakan ti tao. No ti kababasitan a basol ket adda pay laeng iti tao, dayta a tao ket di pay naisalakan. Ngem dayjay a tao ket adda pay labasol iti puso na, saan kadi? Nagbabawi iti basol na iti napalabas ket napakawan. Ngem adda pay labasol na nga maaramid na iti masakbayan, saan kadi? Isu a saan a naisalakan. Ti basol ket masapol a mapakawan a kompleto. Ti basol ket napakawanen iti namin pinsan ken agnanayonen. Saan ko nga aramid daytoy? Kitan nyo no anyat kunana ditoy. Ulitin yu ti ibagak. No diket gapo iti dara na metlaeng. Simrek iti namin pinsan ama ipaay iti agnanayonen ijay santo adiso. Anagunudan na ti agnanayon apan nakasubbot. Nagunudan na ti agnanayon apan nakasubbot. Namin pinsan ama ipaay iti agnanayonen. Mapantayo ti bersikulo 26. Tano saan kumaakasta, nasapol na kumati nagsagaba iti namin adu, nanipod iti panakabangon to'y lubong. Ngem ita, namin pinsan laeng iti panungpalan adu a panawen. Isu na iparangarang ama ipaay iti panangpukaw ti basol, gapo iti panakaidaton ti bagina metlaeng. Kitain nyo no anat kunana ditoy. Sakbay da itoy, sinarita nati may papan ti pasamak iti panawen ti daan na tulag. Iti daan na tulag,
mangpatay dagiti Israelitas ti kordero ket ipaayda akas daton iti templo. Wenno agdaton da iti baka. Ngem ti padi ket matay. Iti dayta akaso ti anak a lalaki ti padi ti sumukat ken kuana. Ti anak ti padi ti agbalin a padi a mga ramid ti aramid ti padi. Ket no isumatay ti anak na met ti agbalin nga padi. Aniniwan amin dagitoy, may sa panangiladawan. Araramidan na dagitoy nga panagidaton, maminsan iti may sa atawen, nga awagan da iti aldaw ti panangsubbot. Maminsan laeng daytoy iti may sa atawen. Apay akasta, kas iti kinunak itay, ti dara ti kalding ken baka, ket di da maikat ti basol. Ngem dagitoy adaton, ket nairanta ang mga demonstrar iti nasapsapa, nga iti masakbayan, ti pudno a kordero ket umay tapno pudno nga ikaten na ti basol ti lubong. No ti tao ket agbabawi nga paulit-ulit tunggal agbasol tapno mapakawan, ni Jesus masapul nga rod amatay iti maminadu adaras. Kitain do iti bersikulo 26. Basaek manipod bersikulo 25. Ket saan met a masapul nga idaton na ti bagina iti maminado, akas iti kangatuan na padi, sumrek iti tinawen, a mangipan iti dara ti sabali. Tano saan kumakasta, nasapul na kumati nagsagaba iti naminado, nanipod iti panakabangon to'y lubong. Nukasta nga rod, saan ka di amatay manen ni Jesus ken agungar manen? Matay ken agungar manen, matay ken agungar manen iti maminribo. Saan? Maminribo aribo adaras ti kadatawen? Damagik man da ito'y kada kayo. Namin ano ka di anatay ni Jesus ijay krus? Naminsan, saan ka di? Itaag sa ludsodak manen. Kaano nga inbuyat ni Jesus ti dara na anang pakawan kadagiti tao nga adda idi panawen nga adda isura dito'y daga? Dagiti nga itattao nagbiag iti 1,000 atawenen tinapalabas. Natay ni Jesus 2,000 atawenen tinapalabas. Kaano nga natay para kadagiti tao 1,000 atawenen tinapalabas? 1,000 ataw-tawen sakbay ang nagbiagda? Iti dayta akaso, kaano nga inbuyat met ni Jesus ti dara na para kadagiti tao itaapan panawen? Makita yo? Ti dara ni Jesus ang naibuyat iti naminsan lang 2,000 atawenen tinapalabas na ibuyat ang maigapu iti basol dagiti tao dito'y lubong. Isu nga daytoy ket agnanayon apan nakapakawan. Agnanayon ken naminsan lang a maipaay kadagiti isu amin. Daytoy abanag ti masapol a maawatan yo kumaapudno di tapuso yo. Imagine nyo nga iti dua a tao. Ti may sa kadakwada ket agbababawi iti kastoy. Mapmapanen ken patay. Kinapudno na sakbay amatay ko na Apo Dios, mamatiak nga pakawanem to dagiti basbasol ko. Pacheck a pakawanen nakto. Pacheck mamatiak nga mapan man ti tao ijay langit wenno infierno, ket may sa abanag ti panawen. Daytoy a tao, patyen na nga mapakawanto. Saan apan nakaisalakan dayta? Ti panakaisalakan ket isu ti panamatim, anapakawan kan. Ita, kitain tayo man medyo may sa a tao. Marigrigatan isunan. Ngem kunana, Apo, agyamanak, pacheck nga pinakawan mon dagiti basbasol ko. Agyamanak apo. Daytoy ti tao ana isalakanen. No ti may sa tao ket patyen na ana pakawanen, banag aditan ti pagpatinggaan na.
No patsim nga ti Diyos ket pakawanen na kanto, ket banag ang masakbayan dayta. Mapakawan kanto kadi, babaen iti dara ni Kristo, iti masakbayan? Wenno napakawan kayon. Ti ipapan ti tao ijay langit wenno impyerno, ket simple laing abanag ti panawen. Ti pamati nga mapakawanto ti tao iti masakbayan, ket idalan na ti tao ijay impyerno. Ngem ti pamati a napakawan kan iti napalabas, idalan na ka ijay langit. Kitain tayo ti versikulo 26. Tano saan ko maakasta, nasapol na ko matinagsagaba iti namin adu, nanipod idi pan nakabangon to'y lubong. Ngem ita, namin pinsan laeng iti panungpalan, adu a panawen. Isu na iparangarang ama ipaay iti panangpukaw ti basol, gapo iti pan nakaidaton ti bagina met laeng. Kadagiti Hebreo, ti patinggad dagiti panawen, ket nang rugi, idi yaay ni Jesus. Nagparang iti naminsan, tapno idaton na ti bagina, naminsan lang. Ita kitain ti versikulo 27. Ket gaputa na ituding kadagiti tao amatay day ti maminpinsan, ket inton malpas daytoy ti pannakaukom. Kastamet ni Kristo, idinto ana idaton iti naminsan, tapno awiten na dagiti basbasol dagiti adu. Isu na idaton iti naminsan. Kastamet ni Kristo, idinto na idaton iti naminsan, tapno awiten na dagiti basbasol dagiti adu. Ti maikadwa agparangto saan agapo iti basol, no diket maipaay iti pannakaisalakan dagiti agururay kenkwana. Kitain tayo no anyat kunana ditoy. Ti pannakaisalakan nga ibagbagana iti ungtuna ditoy, ket pannakaisalakan ti lasag. Ti maikadwa agparangto saan agapo iti basol, no diket maipaay ti pannakaisalakan dagiti agururay kenkwana. Masapul nga urayan tayo kumati Apo asigagagar ken awanan ti basol. No kunam, anya ti aramitek kadaytoy abasol ko. Apo, pakawanen nak. Ket umayen ni Jesus, amin dagita ket awan tot serbina. Kitaan tayo ti kunana ditoy. Ti maikadwa agparangto saan agapu iti basol, no diket maipaay iti pannakaisalakan, dagiti agururay kenkwana. Masapul nga agururay ka, nga awan basol na iti yaay ti Apo. Apaya kasta? Dagijay nga napakawanen ka dagiti basulda, ti mangururay iti Apo. Daytat nakaidumaan na, saan kadi? Itakitain do iti kapitulo 10, versikulo 10. Ulitin nyo ti ibagak. Ket ito'y apagayatan na pagsanto tayo. Gapo iti panakaidaton ti bagi ni Hesu Kristo. Iti namin pinsan ama ipaay iti agnanayonen. Imbaga na kadi nga mapagsanto tayon to, wenno napagsanto tayon, nakita yo, napalinteg tayon ama igapo ti panakaidaton ti bagi ni Hesu Kristo. Iti namin pinsan, ken maipaay iti isu aminen. Anya di kayat nasa uwen ti napagsanto tayon? Kayat na asawen anapakawanen dagiti basbasol tayo. Dayta tiwagas apan nakapagsanto tayo. Tiwagas anapagsanto tayo ket saan tay kumaamaalilaw kadaytoy. Anya tiwagas anapagsanto tayon? Babaen iti pannakaidaton ti bagin Hesu Kristo iti namin pinsan ken maipaay iti isu aminen. Kastoy tayo anapagsanto. Napagsanto tayo iti namati tayo kadaytoy. Kastoy tiwagas anapagsanto tayo. Lukiben tayo iti Juan kapitulo 8. Basaek manipod versikulo 1. Versikulo 1. Juan kapitulo 8, versikulo 1.
Ket ni Jesus napan iti bantay dagiti olivo, ket iti agsapa unay napan manen iti templo, ket amin dagiti umili imay daken kuana, ket isu nagtugaw ket insursuro na ida. Ket dagiti eskriba ken fariseo inyeg dati may sa babae a nasarakan da iti panakiabig iti dina asawa. Ket iti inkabil da iti tenga kunada ken kuana manursuro daytoy a babae natiliw iti madama a makiabig iti dina asawa. Ket iti linteg ni Moises imbilin na kada kami nga uburen mi dagiti kakasta. Sika nga rod anya ti kunam. Ngem daytoy kinunada a pangsuot ken kuana tapno adda pakabalinanda a mangidarum ken kuana. Ngem ni Jesus nagdumog ket pinagsurat na tiramay na iti daga. Ngem agsipud ta ulit-ulitan da a pagsaludsudan naglinteg ket kinunana kadakwada. Ti awan basol na kada kayo umuna a mangibakal kuma ti bato ken kuana. Ket nagdumog manen ket pinagsurat na tiramay na iti daga. Ket isuda idi mangegda daytoy rimwarda a nasaggaysa manipod kadagiti kalakayan aging da kadagiti naudi. Ket napanawan amay maysa ni Jesus ken day di babae nga adda iti tenga. Ket naglinteg ni Jesus ket kinunana ken kuana, babae adin no ti yanda awan tinangdusa ken ka? Ket isu kinunana, apo awan. Ket ni Jesus kinunana, uray siyak saan ka adusaen. Inkan ket manipod ita di ka agbasolen. Kadagiti Hudyo no adda matiliwan da magikam kamalala, no adda dua a testigo kaday taabasol, ti tao a nakabasol ket irwarda ken batwenda aging gaamatay. Iti panawen ni Jesus, may sangal daw ang mangisursuro di templo, dagiti Hudyo ket impanda ti may sa babae a natiliwanda nga magikam kamalala. Iti dayta a panawen, mabalin a rimwarda amin nga adda iggem da abato. Ket kinunada ken Jesus, inbaga ni Moises nga batuen mi ti kastoy a babae. Sinuot da ni Jesus, iso nga dinamag da ken ni Jesus, maipapaniti daytoy a babae no anya ti ibagana. No kunana nga masapol a mambakawan, kunaenda nga dinatongtong palen ti linteg ni Moises. Ket no kunana met nga batwenda ti babae, isu uyawenda ken basbasitenda di kanayon nga bagbagana nga ayat. Ngem ididinamag da ken kuana daytoy asaludsod, kinunana ti awan basol na kada kayo umuna ang mangibakal kumati batu ken kuana. Sisinuman kada kayo nga awanan ti basol, iti unos ti panagbiag na, ti umuna amang batu ken kuana. Sa dinno dito'y lubong ti pakasapulam ti kasta a tao, na uneg ti kayat na asawen dagitoy asasao. Iti daytoy abanag, awan uray may sa a tao ti maikari amang batu iti sabali a tao. Kayat na asawen at ti Diyos laeng ti makaammo ama nagbasol ti tao. Amin dagitoy at tao ket na konsensyada ket pimanaw da amin. Kinita nga rod ni Jesus ti babae, ket nagsaludsodan na. Daytoy a babae ket natiliwan a madama iti pannagikamalala na, ken inguyod-guyod da nga inpanda ken ni Jesus. Pumurpurawen siguro ti rupa ti babae, ken awan ken kuanan ti namnama nga agbiag pay. Sumagmamanulaeng dagiti sinao ni Jesus. Ket ti korte ti templo nagulimek ken tunggal maysa pimmanaw. At dati nauneg akay papanan na daytoy. Ngem sa anak pa'y amapan dita ita. Kinuna ni Jesus iti babae, awan tinangdusa ken ka? No madusa ti tao, uburen da aging gaamatay. Ti madusa kayat nasa uwen anasentensyaanen amatay. Ididinamag ni Jesus ken kuana, awan tinangdusa ken ka? Simungbat ken kuana, apo awan. Ket kinunamet ni Jesus, uray siyak saan ka adusaen. Kitaan nyo daytoy. Adda ka di basol. Asaan ang mapakawan ken ni Jesus? Daytoy a babae ket natiliw nga magikam kamalala. Nakita dagiti at tao nga agar aramid ti kasta a basol. Awanen ti may bagapay iti dayta. May parbeng lang nga batwen da isuna aging gaamatay.
ngem tilaeng awan basol na ti maikari amang batuken kuana. Awan basol ni Jesus, ngem kinunamit ni Jesus, uray siyak. Saan ka adusaen? Iti sabali asao, sarsaritain na apinakawanan. Inala ni Jesus ti basol ti babae, iti bagina a mismo. Panunutin nyo daytoy. Anya a klase ti basol, tinaaramid yon. Anya a basol, tinaaramid yon, kabayatan nga agbibiyag kayo dito'y lubong, daytoy ti punto. Awan anya man na no anya a basol ti inaramid mo. Ni Jesus di nakadusaen, gapu kadagide a basol. Ni Jesus, saan nakaadusaen? Ulitin nyo ti ibagak, uray siyak, saan ka adusaen? Saan laeng nga ti babae ti pangibagbagaan na kadaytoy? No kitain nyo ti Biblia, iti surat ni Santiago, kastoy ti kunana. Magikam kamalala a babae, di kay amo aya at ipan nakipagayam iti lubong, iso ti pan nakibusor iti Dios. No kunana nga magikam kamalala ditoy, kastoy tayo iti sangwanan ti Dios. No talikodan tayo ti Dios, kem makigayem tayo iti lubong. Dayta ti kayat na nga sawen. Managbasol tayo, taay ayaten tayo laeng ti lubong. Tilaeng ikikan tayo ti importansya, ket dagiti banag a pisikal. Ken magikam kamalala tayo, iti sangwanan ti Diyos, iti naduma-duma awagas. Ngem ti Diyos indeklarana, ket kunana, uray siyak. Ti siyak ditoy, ket isu ti Diyos, ama ikari amang dusa kada tayo. Uray siyak, saan ka adusaen? Daytoy a deklarasyon, ket panangideklarana, may papan iti basol mo. Itakitaan tayo iti Lucas Kapitulo 15. Dito'y maika-15 a kapitulo ti Ebanghelyo ni Lucas, adatalo a napateg nga pangarig. Iti bersikulo 3, ada pangarig ti agpaspastor, ngagsapsapol tinapukaw a karnero na. Ket kalpasan na, mabasa tayo ti pangarig ti babae nga nakapukaw iti pirak. Maysa daytoy adrakma adakkel ti pateg na. Napukaw na daytoy apirak, ket sinagada na ti amin apaset ti balay na, tapno mabirukan na laeng. Daytoy ti may kadwa a pangarig. Ket ti may katlo a pangarig, ket may papan iti maysa nga ama, nga agururay iti napukaw nga anak na. Dagitoy nga pangarig, ket nai-record da ditoy. Basahin to'y ti may katlo a pangarig. Ti pangarig ti maysa nga ama, asapsapulen na ti anak na. Bersikulo 11. Ket kinunana, maysa a tao addaan ti dua nga anak a lalaki. Ket ti inaudi kinunana ken amana, ama ited mo kanyak ti paset dagiti kukwam apan nakabagik. Ket biningay nakadakwada ti kukwa na. Ket idi napalabas ti sumagmanungal daw, ti inaudi nga anak, inurnong na amin, ket napan iti maysa adaga nga adayo, ket ijay dinadael na ti kukwa na anagbiag anagdakdakes. Ket idi nagasto na aminen, napasamak ijay adaga ti dakkel abisin, ket isu nang rugi anagsagaba ti kirang. Ket napan, ket imasideg iti maysa kadagiti umili iti daydi adaga, ket isu imbaon daydi kadagiti taltalon na, tapno agtaraken kadagiti baboy. Ket isu tartarigagayan na ti agbusog kadagiti algarubas akanen dagiti baboy, ket awan tinangted ken kuana. Agsardeng tayo dita, ket adalen tayo daytoy apaset ti istorya nga umuna. Kadaytoy a pangarig, adda ti ama ken dua nga anak na alalaki. Ken addapay, maysa nga adipen arimuar iti istorya. Ti ama ket isu ti Dios ama. Isu ti mangibagi para iti Dios. Adda dua nga anak. Manipod iti historical point of view, maysa kadagiti nga anak ket ibagyan na dagiti Hudyo. Dagiti Hudyo irepresentada ti inauna nga anak.
Ti inaudi nga anak, i-represent na met dagiti hentil. Ngem ditoy, i-represent na dagiti managbasol. Iti sabali asao, i-represent na dagiti managbasol asaan amamati iti Dios ken adda iti adayo ken kuana. I-represent na met dagiti mamati iti Dios ngem saan pay ana isalakan. Daytoy ti i-represent ti inaudi nga anak, isu ti naiyaw awan nga anak. Ti inaudi nga anak, ket kinasarita na ni amana. Mabalin mo ka din nga ited ti tawid ko? Mabalin mo ka din nga ited kanyak itan ti panakabagik? Saan na sinardingan ti amana iti kastoy, iso nga ti amana inted na ti dawdawaten na, ket ginudwa na amin ti kinabaknang na. Daytoy nga ama, napalalo ti baknang na. Ket ti inaudi nga anak, inlako na ti amin anaala na iti amana. Innala na ti kwarta, ket sa pimanaw. Idi adda isu na iti amana, kanayon nga maungtan, ket nalabit apunguten a kanayon ni amana ti agong na, kadagiti amin nga araramiden na. Daytoy ti kagura na a kanayon. Isu nga kayat nan ti pumanaw iti amana, ket aramiden nan ti kay kayat na. Kayat na ti agay ayam nga awan mangisturbo ken kuana, ken agragsak iti napalalo. Isu nga pimanaw. Ngem nang rugi a nagsugal. Adda kanayo nen iti ayan dagiti prostitutes. Ket inaramid nan ti amin akay kayat na akas panagbiag tinayaw awan. Iti kastoy inibus na amin ti tawid na. Nagbalin akas la agpalpalama. Ngarod, gaputa mabisbisinen ken awan kwartanan a panggatang na iti kanen na, napan iti balay ti maysa anabak nang iti alugar, adumawak iti trabaho, ket inkabildang agaywan ti baboy. Nagbalin nga rod nga agtartaraken ti baboy, tagapakan kadagiti baboy. Anya ti kayat nasa awen amin dagitoy? Aging gaita, agtartaraken kayumet iti baboy. Dagitoy a baboy, i-represent da tilasag tayo. Tilasag tayo, kayat na akanayon ti mangan kin uminom. Agbibiyag tayo, akayat tayo apenneken dagiti lasag tayo. Nakakonsentrate tayo laeng, no anya ti pakaragsakan ti lasag tayo, akas iti baboy. Agbibiyag tayo, akas la agtartaraken ti baboy. Ket ti resulta na, tinaespirituan na kasasaad tayo, mapukaw. Ket malipatan tayo ti may papan ti kasasaad ti espiritu tayo. Dayta ti kasasaad at ti espiritu ti tao, ket napukaw, manipod iti Dios. Isu nga daytoy a tao, natnag iti napalalo arigat a kasasaad. Daytoy ti ladawan ti managbasol. Ita kitaan tayo ti versikulo 17. Ngem idi a nagpanunot, kinunana, nagadu dagiti mangmangged iti balay ni amak nga agsubsobraan da iti taraon, ket siyak addaak ditoy amat matay iti bisin. May nga rabii, nalabit kumit kita iti kabos abulan. Iti kulungan dagiti baboy, bayat nga gid-idda, nang rugin nga agpanunot. Ijay lugar mi, nalabit ani amak, kumit kita met iti dayta abulan. Ket bayat apan panunuten na dayta, na amiris na dagiti kamalina, ket kunana iti panunot na. Ije balay mi, amin nga adipen, ket adwan dati kanen. Ngem siyak ngay, mabisbisinan nakon. Agay aywanak iti baboy, ngem siyak awan umdas akanek. Napalalo ti bisin kon. Uray ti kanen dagiti baboy, ket saan amabsog isuna. Isu nga kabayatan na panpanunutin na ti lugar da, adda imay asabali iti panunot na. Kitain iti versikulo 18. Tumakderak tu ket innak tu ken ama, ket kunaek tu ken kuana. Ama nakabasolak iti may kaniwas iti langit ken iti sangwanam. Jak may karin amanagan ti anak mo. Ikabil nak akas may sakadagiti mangmangged ken ka. Ket timmakder ket napan ken amana. Kun kunana iti bagina, anya ti araramidek ditoy. Mabisbisinanak ditoy. Agsubliag iti ayan ni amak, uray ong tanak, iti inaramid ko. Ngem mapanak ken kuana asaanen akas anak. Dawatek ken kuana apagbalinan nakon amay sakadagiti tagabo na.
Saan ko nakabailan daytoy abisin ko? Dawatek ken kuana apagbalinan nakon nga adipen na. Nagawid akastoy ti adda iti panunot na. Ngem iti sabali a bangir, kitain tayo man met ti point of view ti ama na. Uri no kastoy ti naramid ti anak na, nga inala na amin at tawid na, inlako na amin sa pimmanaw, nalabit nga dain baga ti ama sakbay nga pimmanaw. Mabalin nga inbaga na ti kastoy. Anak ko sa dinuman to ti papanam, agbiag ka kuma itinapudno ken nalinteg abiyag. Ken padamagan nak ti may papanken ka akanayon a, kalpasan na ti anak ket pimmanawen. Ngem awanen Apolos ti damag ken kuana. Pimmanawen ket awanen Apolos uray may sa asao tinangeg may papan ken kuana. Awanen Apolos ti damag ken kuanan. Gaputo ti ama ket awan damagnan iti may papan iti anak na, madanagan unayen no anyan tinapasamak iti anak na. Madanagan no anyangatan di kasasaad na, no tinegosyo na ket nasayat nga ta, no anya ter aramiden nan, ngem awan Apolos ti damag ken kuana. Isu nga ti ama, madanagan launayen iti puso na. Ti ama urayan na kanayon ti panagsubli ti anak na. Agururay nga tinamnamaen na, ket ti anak na agsubli ken kuana, ngem awan Apolos. Ket iti maysa nga aldaw, nalabit maysa nga kaaruba na tinapan ken kuana ket kunana, nakaamamak daytoy. Apay, anya tinapasamak? Adda maysa a tao tinapan iti maysa nga ili, ket kunana kanyak, nga ti anak mo ket nagbalinen nga agpalpalama. Naibus na ti aminen a kwartana, iti sugal ken iti ayan dagiti prostitutes. Napukaw na ti aminen ken kuana. Talagan nga agpalpalama. Ita ket agtartarekenen iti baboy, iti may sa abalay, iti may sa anabak ng tao. Idinangeg ti ama daytoy, ti puso na ket nariribukan launay. Iti dayta akanito, kayat nan makita ti anak na. Ti kayat na laingenen, ket makita na kuman ti anak na. Isu nga napan iti ruangan ti bakod ti balayda iti inaldaw, nga agururay ti sasangpet ti anak na. Sumangpet man ti anak na wenno saan, agtutugaw latta ijay, nga kumitkita iti adayo, ngor-orayan na ti anak na nga sumangpet. No adda makita na iti adayo, kitain na analaing no isu ti anak na. Ngem saan, may salaeng kadagiti aglabas. Ket adda manen sa bali a tao ti makita na, ket lasinen na analaing no isu ti anak na. Ngem sa bali gayam. Ket nulumneken ti init, ibati na anakalukat ti gate da, bareng sumangpet ti anak na iti nalimed iti tenga ti rabii, ken mangibati iti taraon, tapno bareng makapangan ti anak na, sakbay apumanaw manen. Kastoy ti panagururay ti amana. Ti ama ket nabaknang a tao. Ngem saan nga interesado iti kinabaknang, nga pinukaw ti anak na. Ti kayat nalaeng ket agsubli ti anak na. Ti kayat nalaeng iti amin na puso na, ket ti panagsubli ti anak na ken kuana. Agingay ti maysa nga aldaw, kabayatan nga kumitkita iti adayo, manipod iti adayo, adda nakita na nga agpalpalama a magmagna nga mas asideg ken kuana. Ti agpalpalama ket awanen ti pigsanan nga magna. Akasla marigatan pa yan ang mangiyaddang kadagiti saksaka na. Ammo dagiti naganak ti pannagna dagiti anak da. Saan pa'y makita analaing ti rupa ti tao, ngem babaen iti pannagnana na ilasin na nga isu daytoy ti anak na. Kitain tayo ti bersikulo 20. Ket ti makder ket napan ken amana, ngem idi adayo pay laeng. Idi adda payla iti adayo. Idi adda paylaeng isuna iti adayo. Nakita ni amana na ilasin nan. Ket simnek ti kaasina na asyan unay ken kuana. Ket ti maray ket inapungolan na titenged na ket inagagkan na. Ti amana ket nagtartaray anang sabat ken kuana. Inarakop na ken inagagkan na. Apay nga itaka lang asumangpet. Dahito nga anak, ket mabalin at ibado na at darugit ti baboy. Nalabit na bayagen at dinagdigdigos.
Ken kasano kuma abirinasan na dagiti ngipen na. Nalabit at isang awna nagpalalo ang nagbangsit. Ngem inarakop ni amana ken inagagkan na. Kasta ti puso ti maysa nga ama. Kasta ti puso ti maysa nga ama. Ket kastamet ti puso ti Dios. Kitain daw iti versikulo 21. Ket di anak kinunana ken kuana. Ama nakabasulak iti maikaniwas iti langit. Ken iti sangwanam. Jak maikarin amanagan ti anak mo. Kayat na kumanga ibaga iti amana nga pagbalinan na laingenen akas may sa nga mangmangged. Ngem ti amana di na pinagsaon iti uray anya. Apay nga ibagbagam dagita awan serserbina asao. Ti amana linapdanan nga ibaga na dagijay. Ngem ti amana kinunana kadagiti adipen na. Alaen nyo iti madaras ti kapatgan na pagananay, ket kawesan nyo, ket ikabilyo ti may sa asingsing iti ima na, ken sapatos kadagiti saka na. Anya ti klase ti amuya pagananay daytoy? Anya klase abado iti kasasayaatan na pagananay? Isu ti bado ti panakaisalakan nga ikawes ti managbasol. Alaen nyo iti madaras ti kapatgan a pagananay, ket kawesan nyo. Ket ikabilyo ti may sa asingsing iti ima na, ken sapatos kadagiti saka na. Ti singsing, isimbolo na ti may sa akari, ket ti sapatos, isimbolo na met ti ebanghelyo. Ket iyegyo ti baka a napalukmeg, ket partsenyo, ket mangantayo, ket agraragsak tayo. Tada ito'y anak kunatay, ket nagungar, napukaw, ket nasarakan, ket nang rugida a nagrarambak. Dakayungay, gaputa nakaaramid kayo ti adu abasol, kaslan nakabutbuteng ti Diyos para ken ka. Dagiti tao ang nakaaramid iti basol, tinamnamaen da, ket awan lakuman ti Diyos. Isu nga padpadasen da, nga ibaga, nga awan ti Diyos. Ngem riribukin met isuda, dagiti konsensyada. Nalabit mamati da iti Diyos, ngem mabuteng damit ken kuana, para kadakwada, ket nakabutbuteng ti Diyos. Ngem kas kadati inaudi nga anak, adi na amo ti adday ti puso ti amana, kas iti di na panakaamo, no kasano ti kadakkel ti panagayat ti amana ken kuana, no kasano ti kadakkel ti panagayat nga adday ti ama, kas tamet dagiti managbasol, di daamo no kasanot kadakkel ti panagayat ti Diyos ama kadakwada. Tiwagas a panangkita ti managbasol iti Diyos, ket talaga ang naidumaunay, iti wagas a panangkita ti Diyos kadagiti managbasol. Talaga nga naidumaunay. Ti Diyos kagura na ti basol, ngem saan na akagura ti managbasol. Tiladawan nga dagitoy maipapan iti ama ket isu tiladawan ti Dios. Ti tao agaramid iti basol. Binalod ti lubong ket agbibiyag para iti lasag na laeng. Ti puso manangalilaw a nakarkaro ngem dagiti amin na banag. Ket isu napalalo a nagdakes. Ngem uray ti managbasol ket narugit, nabangsit, ken nadangkes. Ti Diyos ay ayaten na iti kastaunay nga nakasagana amang welcome ken kuana kadagiti taktakyag na asilulukat. Kasano nga may paduyak-yak daytoy nga ayat? Na ipaduyak-yak daytoy idi imay ni Jesus ito'y lubong. Imay tapno biruken na dagiti managbasol. Daytoy ti makagapo nga innala na dagiti basbasol tayo ken imbuyat na ti dara na a pinangbayad na ti presyo kadagiti amin a basbasol tayo. Isu nga ti panamati ket isu ti banag a panangurnos ti mali a pannakaawat tayo maipanggep iti Dios. Sabali ti pannakaawat iyo iti Dios. No kasta ay ayaten nak ti Dios. Pinakawanen ti Diyos dagiti amin na basbasol ko.
Agsaludsudak man. Ti amuyo kadiket mali ti inaramid ti ama, idi simangpet ti anak na. Gapu kadita simangpet ti anak na, ken di mawat iti pamakawan nga agsangsangit. Isu nga ti ama pinakawan na met. Wenno napakawanen ti anak, sakbay pay nga napan iti ama na, adumawat iti pamakawan. Anya kadagitoy? Makita yo? Sakbay pay nga ti ama makita na ti anak na, sakbay pay nga agsubli ti anak na, manipo di pimanaw, ti ama panpanunuten nan ti anak na. Idinaamuan ti ama, at ti anak na ket nagasto na amin iti tinawid na, saan nga isu tay tao nga maseknan iti kwarta. Ti ama ket maseknan iti mepapan iti anak na. Tilaeng kayat na ket agsubli ti anak na ken kuana. Addaman wenno awan ti tawid na. Uray idi sakbay pay abirukem ti Dios. Uray idi sakbay pay amamati ka ken Jesus. Uray idi sakbay kapay ang nagbabawi. Pinakawan na kan ti Dios. Ay ayaten na kayo ti Dios. Ti sabali apan nakaawat yu iti Dios, ket masapol ita ang masulbar. Ditoy, ti ama nga mangbirbirok iti anak na, ket isu ti Dios. Managbasol tayo amin, akas iti nayaw awan nga anak. Ti espiritu nga pinaraswa ti Dios, akaladawan ti Dios, ket nadadael, ti kayat na asawen, na ilako tayo. Ngem ti Dios, pinakawan na tayo. Lukiben tayon ti libro ti Isayas, Kapitulo 44. Isayas Kapitulo 44. Isayas Kapitulo 44, versikulo 22. Ulitin niyo ti ibagak. Ket siyak pinukaw ko, akas laulep anapuskol, dagiti kinasukir mo. Ken kas may nga ulep, dagiti basbasol mo. Agsubli ka kanyak, tasyak sinubot ka. No kumita kayo ditoy, kayat na asawen, anaurnong dagiti basol mo, iti nagbaitan nyo iti Diyos, akas na napuskol nga ulep. Kas pagarigan dayto iti Diyos, ket dayto met ti tao. Isuket managbasol, dagiti basol dayto a tao nga inaramid na, ket napandaamin iti sangwanan ti Diyos. Nakaad-aduda akas dala na puskol nga ulep. Kinapudno na, uray saan nga amu ti tao daytoy, nakaaramid den iti nakaad-adu nga basol, a maibusor iti Diyos. Uray iti may salaing nga aldaw, nalabit ti tao ket makapagulbod, ken agpungtot, ket no pagtitipunem amin dagitoy a basol, ket napalalo ti kaaduna, akas dala na puskol nga ulep. Ngem anya ti kinuna ti Diyos may papan ka daytoy? Ket siyak pinukaw ko akas laulep anapuskol dagiti kinasukir mo. Ken kas may nga ulep dagiti basbasol mo. Agsubli ka kanyak, tasyak sinubot ka. Kitaan tayo dagitoy asasao. Kadagitoy apan panawen, dagiti tattao nga mamati ken Jesus, ket panpanunuten da, ano agbabawi da, ket mapakawanda kano. Dahil ti patsyenda, gapu tayo da amu ti kayat na asawen, ti pudno apan nagbabawi. Ti amuda apan nagbabawi, ket banag apan nagsangit, ken panag-anugog. Apara kadagiti basol da, ken agpakaasida, nga pakawanen kumati Diyos ida. Nalabit pudno, nga may sa daytoy awagas ti panagbabawi, ngem daytoy ket 10% laeng. Saan akastoy ti kayat na asawen ti panagbabawi? Ti panagbabawi ket isu ti banag apan nagtalikod iti Dios, ken panagsublimet laeng iti Dios, ken agtakder iti sangwanan ti Dios. Isu nga no kunana agsubli ka kanyak,
agsubli ka kanyak, kayat na asawen, panagbabawi. Agsubli ka kanyak. Ngem no kuna ti Diyos ditoy, agsubli ka kanyak, ti kayat na kadi asawen, nga pakawanan ti basol tayo, no agsubli tayo kenkwanan, wenno na pakawanan ti basol tayo. Isu nga ibagbaga na kada tayo, nga agsubli tayo kenkwana. Kitaan nyo daytoy. Kayat daytoy ang managbasol ti agsublin iti Diyos. Kayat na iti mapan iti Diyos, isu nga nagsubli, nagbabawi. Ngem iti padasen na ti agsubli iti Diyos, natakwatan na, nga ti basol na, lapdan na ti dalan. Ket saanen ang makadayupay? Saan ang makapan iti Diyos? Adda ken kuha na amin dagitoy abasol. Kasano nga rod ang makapan iti Diyos? Isu nga no ti tao ket agsangit, ken agpakaasi, gapo iti basol na, ken dumawad iti pamakawan iti Diyos, kayat na asawen, kayat dati agsubli iti Diyos. Pagilasinan daytoy akayat dati agsubli iti Diyos. Saan na kayat asawen, nga nakasublidan ken kuana. Ngem no kitan ti Diyos daytoy a tao, nalabit ako nana. At dati tao nga agnagan iti kuan ijay. Ket kayat nati agsubli kanyak. Ngem saan ang makaumay, gapo iti basol na. Isu nga ti Diyos imbaon na ni Jesus iti lubong, ket ni Jesus inala na amin na basol iti bagina, ken natay iti krus. Ngarod, amin dagitoy abasol, ket napunasdan. Napukaw da aminen. Isu nga kinuna ti Diyos, ket siya pinukaw ko akasla ulep anapuskol dagiti kinasukir mo, ken kaslamay sa nga ulep dagiti basbasol mo. Agsubli ka kanyak, tasyak sinubot ka. Ngarod, into naawata mo at ibasol mo ket napakawanen, agyaman kayon iti Diyos, dayta ti panagbabawi. Daytoy ti pudno a panagsubli iti Diyos, no maawatam ita pusom, napakawan gayamen ti Diyos dagiti basbasol ko, agyaman akapo, dayta ti panagbabawi. Iti kanito nga naawatan nyo, itapuso yo, napakawan na kayon ti Diyos, rumwar ti panagyaman iti puso yo, dayta ti panagbabawi. Ngem tapno umadadang tayo pay, uray ita, makaaramid tayo iti basol, ken makaaramid tayo ti basol iti masakbayan. Anya nga rod ti aramiden tayo kadagiti abasbasol, binayadanen ti Diyos dagiti basbasol mo. Ngem addapay ti maysa a banag a masapul mo a maamuan. Kunana ditoy, at ti Diyos pinukaw nan dagiti basbasol mo. Kunana, ket siyak pinukaw ko akasla ulep a napuskol dagiti kinasukir mo, ken kas maysa nga ulep dagiti basbasol mo. Agsubli ka kanyak, tasyak sinubot ka. Pinukaw kayat na asawen, kompleton anapunas. Isu nga kayat na asawen adagiti basbasol mo na ikat da aminen. Ngem base iti kapadasak, saan ko maawatan daytoy? Apay, gaputa agbasbasol aklata. No iti ungtu daytoy a session, ket rumwarak, ket kasla adamang kusilap kanyak, ket masaktanak, nalabit makaungetak, basol dayta. Isu nga kasano ang mapukaw amin na basol ko? Adda pay lang iti uneg ti basol ko. Kasano ang mapukaw ti basol ko? Daytoy ti saludsod. Ti tao mabutbuteng dalata iti puso da, tadi da maawatan daytoy a prinsipyo, at ti basol da ket napunasen. Kumita kayon ditoy. Kitaan nyo daytoy. Ada dua tao, ni Mr. Brown ken ni Mr. Smith. Daytoy ni Mr. Smith, ken daytoy met ni Mr. Brown, usaren tayo dagitoy anagan, kas example, ta common tinagan da amaus usar. Ni Mr. Brown, nakaaramid ti basol ken ni Mr. Smith. Ni Mr. Brown ket nakaaramid ti basol ken Mr. Smith. Nakaaramid ti basol ni Mr. Brown ken ni Mr. Smith. Saan nadakkel a basol? Ket ditoy, adda ni Mr. Jones. May sangal daw, napan ni Mr. Brown ken ni Mr. Jones,
ket pinadakes na ni Mr. Smith, ani Mr. Smith, ket dakes a tao kunana. Ket imbagana dagiti dakes, nga inaramid ni Mr. Smith. Mayat latta kuma, no saan na chismoso ni Mr. Jones. Ngem napan ken Mr. Smith, ket kunana, ni Mr. Brown, imbagana dagiti dakes abanag may papanken ka. Inaramid mo ka di amin dagijay? Ngarod, nakaunget ni Mr. Smith, ket kunana, anya ti kunana dayta nga traidor? Iti puso ni Mr. Smith, nagbalinin at traidor ni Mr. Brown. Ngem panunuten tay anainbag daytoy. Sa dinno ti ayan ti basol ni Mr. Brown? Sa dinnot na panan ti basol na? Di pa nagtismis ni Mr. Brown, ket napan ken ni Mr. Jones, anapanmet iti puso ni Mr. Smith, iti puso na. Ti panpanunuten ti puso ni Mr. Smith, kunana, aguray laeng dayday aging gaa makitak, dayta a Mr. Brown. Iti puso ni Mr. Smith, nagbalinen at traidor ni Mr. Brown. Iti maysa nga aldaw, nagkita da Mr. Brown ken Mr. Smith ket kasla awan tinapasamak. Kunana ken ni Mr. Smith, kumusta? Rumangrang ay metla ti negosyo? Ngem saan a pinansin ni Mr. Smith isuna? Saan asim mong bat, ngem kinita na itinasakit? Isu nga nagpanunot analaing ni Mr. Brown, idinagawid. Apay akas jaymeten ni Mr. Smith. Apay nga ta akas la dinakmeten am mo. Ken apay nga ta adinak sinungbatan idi kinasaok. Idi panpanunuten na daytoy, nalagip na nga adda na ibagana nga dakes, ang maibusor ken ni Mr. Smith, idi nga nagsarita da ken ni Mr. Jones. Baka imbagan ni Mr. Jones kunana. Nalagip na dagitoy isu anapan ken ni Mr. Smith. Napan ket dimawat iti pamakawan. Mr. Smith, saan ko mga maiparbeng nga inaramid ko dayjay? Pangaasim, pakawanan nak, nakaibaga akti madi maipapanken ka, ket pagarupek anakadanunan ken ka. Nagkamaliak, pangaasim, pakawanan nak. Ita, denggenyo daytoy anainbag. Nasolbar nga ta ti problema ni Mr. Brown iti panagdawat ti pamakawan iti kastoy awagas. Nangig ni Mr. Smith ti panagpadispensar ni Mr. Brown. Ngem kasjay lata tila nga ti rupa na. Imbaga amin ni Mr. Brown dagajay adakes abanag. Ngem ita dumawdawaten ti pamakawan. Ngem ti puso ni Mr. Smith ket timmangkenen. Kadayjay nasolbar nga ta ti problema ti basol ni Mr. Brown wenno saan? Kasla adadwa nga faksyon ditoy Ti kunati duma ket nasolbaren. Dita dumamet kunada saan pay. Saan pay anasolbar. May sa abanag ti masapol amaawatan nyo at ti tao nga nakabasol ket di na masolbar ti problema ti basol na mismo. Ti tao ang nakabasol ket di nakabailan asolbaren ti problema dayta a basol. Ti sabali a tao ti mangsolbar ti problema na. Kasano ang maikat ti basol ni Mr. Brown? Napanmanen ken ni Mr. Smith ket kunana, Mr. Smith, saan ko akabailan daytoyen? Pangaasim pakawanan nak kuma. Ket ita ni Mr. Smith kinunana, Mr. Brown, nalipatak amin ng dagijay. Nilipat ko amin ni Dan iti pusok, nalpasen a pinakawan kan. Ngarod ni Mr. Smith, saanen a traidor ti panangkita na ken ni Mr. Brown. Ngarod, napukaw ka din ti basol ni Mr. Brown? Wenno saan pay? Ti basol ket maikat no napakawanan iti puso ti nakaaramidan na ti basol. Daytoy ti wagas tapno maikat ti basol. Awan serbina ti panagsangit. Kada panagpagpakaasi iti Diyos. Saan ang maikat ti basol gapu iti panagsangit? Wenno panagpakaasi dagiti tattao. No ti Diyos pinakawanan ti basolyo iti puso na, maawan tumeten dagiti basolyo. Ngem adalata natauan a basol itaonegyo. Ket deta natauan a basol agtalinaed agingga nga matay kayo.
Nga manipod iti panangkita ti Diyos, dagiti basol nga naaramid tayo, ken tinatawan a basol nga adda iti uneg tayo, napakawandan. Iso nga mabalin tayon ako naen, adda ito'y abasol, ket napakawanen. Ngem sa dinno, tinakapukawan na dagiti abasol, saan nga manipod iti uneg ko, ngem manipod iti uneg ti puso ti Diyos. Basahin tayo maminsan pay. Surutin nyo ti ibagak. Siyak pinukaw ko, akas laulep anapuskol, dagiti kinasukir mo. Ken kasmay sa nga ulep, dagiti basbasol mo. Agsubli ka kanyak, tasyak, sinubot ka. Kitain niyo ti kunana ditoy. Kitain niyo dagitoy asasa o ti Biblia. Kitain niyo dagitoy asasa o ti Biblia. Daytoy ti puso ti Dios. Dagitoy dagiti sasao ti Dios. Adda nga tapaylaeng iti Dios, dagiti basulyo iti puso na. Adda pay lang nga tagura na kada kayo. Wenno nasolbare na kompleto ti amin na problema ti basulyo iti puso ti Dios. Nasulbar nga ta ti amin na problema ti basulyo iti puso ti Dios. Wenno nasakit paylaeng tiriknana kada kayo. Imbaga ka din ti Biblia nga nasolbaren ti amin a problema ti basulyo iti puso ti Dios. Wenno nasakit paylaeng tiriknana kada kayo. Ngarod, ti problema ti basulyo ket nasolbaren babaen kadagiti sasao ti Dios. Ngarod, naisalakan kayon babaen kadagiti sasao ti Dios. Ket iti kanito a pinatiyo dagiti sasao na ita puso yo ti problema yo agpatinggan. Lukiben tayo ti Isayas, Kapitulo 1. Kapitulo 1. Versikulo 18. Basaek kada kayo. Isayas Kapitulo 1, versikulo 18. Umay kayo ita, ket agsusurot tayo kuma, kuna ni Hiyuba. Uray no dagiti basbasulyo, kasdala kuma iti eskarlata, mapapudaw danto akas la niebe. Nupay no nalabasit da akas la karmesi, agbalindan to akas la napudaw adelana. No agmayat kayo, ken agtulnog kayo, kaneniyon to ti kainbagan iti daga. Ngem no paayan nyo, ken sumukir kayo, maulun-un kay to iti kampilan, tatingiwat ni Hiyuba, insauna. Panunutin nyo man daytoy. Agtultulnog kayo kadin, kadagiti sasao ti Dios, wenno diyo ikan kano. Nagtulnugan nyo kadin, dagiti sasao ti Dios, wenno saan pay. Anya kadagitoy. No agtulnog kayo, mabendisyonan kayo, ken makaawat kayo ti parabor. No paayan nyo, wenno agsukir kayo, alun-unan na kayo ti kampilan. Iti sabali asao, madadael kayo. Kitain tayo na anyat kunana ditoy. Umay kayo ita, ket agsusurot tayo kuma, kuna ni Hiyuba. Iti sabali asao, ti Diyos ti mangibagbaga. Pagsasaritaan tayo man ti may papan iti basulyo. Ti Diyos ti agsarsarita ditoy. Ibagbaga na dagitoy asasao, nga pagsasaritaan tayo, ti may papan ti basulyo iti Diyos. Uray no dagiti basbasulyo kasdala kuma iti eskarlata. No kunana nga, dagiti basulyo ket kasdala eskarlata, kayat na asawen, dagiti na dagsen a basulyo. Uray no dagiti basbasulyo kasdala kuma iti eskarlata, mapapudaw danto akas la niebe. Nupay no labasit da akas la karmesi, agbalindan to akas la napudaw adelana. Kitaan nyo daytoy.
Ti kasasaad a pakaseknan ti Dios ket ti panangkita na babaen iti daran ni Jesucristo. Dagiti basbasolyo ket napapudaw dan a kasalanyebe ken napukaw da aminen. Iti sango ti Dios ken iti puso ti Dios. Uray dagiti kababasita na basol, uray basbasit paingem ti tapok, ket napukaw dan iti puso ti Dios. Iti puso ti Dios ket pinakawan na tayon. Isu nga dagiti basol tayo ket naugasanen ken napapudaw dan a kasalanyebe ken kasaladelana. Isu nga ti saludsod ket no agtultulnog kay di sao ti Dios wenno agsuksukir ka. Ti panagsukir kayat nasawen panagduadua. Ti panagduadua ket kapada na ti panagsukir iti sao ti Dios. No kunam itabagim pudno ka di daytoy sa anak amamati. No itapusom ket agwingwingiwing taulom ken kunkunam jakpat ken dayta. Dayta ti kayat nasawen ti panagsukir iti sao ti Dios. Ket anyamet nga iti panagtulnog. Ti Dios kinunanan nga inugasan nan dagiti basbasol tayo. Akasalanyebe wenno kasaladelana. Isu nga ti panagtulnog kadagitoy asao ket banag a panangawat kadagitoy a kinapudno. Pudno a panangawat kadagitoy asasao kas iti inbagana amamati kalaeng. Itinuan niya ti inbaga dagiti sasao ti Dios. Ti panamati kadagiti sasao ti Dios ket panagtulnog kadagiti sasao na. Masapul nga pagtulnogan tayo ti ebanghelyo. Pagtulnogan. Masapul a pagtulnogan tayo dagiti sasao ti Dios. No kitaen tayo ti ebanghelyo ni Juan kapitulo 12, makita tayo nga ibagana nga dagiti bilin ti Dios ket agnanayon a biag. Apay, gaputan no agtulnog ka iti bilin na awatem ti agnanayon a biag. Ngem iti saan a panamati ket isu ti saan a panagtulnog kadagiti sasao ti Dios. Panagdua-dua. Tinakaro ditoy ket isu ti baga dagiti daduma nga tattao nga saan ko ang masapul dayta. No kasta ti galad ti tao mapan isuna iti panakadadael napateg unay daytoy abanag. Lukiben tayo ti Isaias kapitulo 38. Kapitulo 38, versikulo 17. Adtoy maipaay iti talnak na addaanak iti dakkel a kinapait. Ngem sika inayat mo to'y kararuak, insalakan mo iti dariwangwang ti panagrupsa, ta sika imbakal mo amin abasbasol ko iti likudam. Ita, agdengdengeg kayo kadagitoy asasao, amay papan iti panakaisalakan ti Espiritu. Basbasahin tayo ti Biblia ita, tapno masarakan nyo ti panakaisalakan ti Espiritu yo. Kabayatan na sapsapulem di panakaisalakan ti Espiritu, di mo padpadasen nga adamarik nayo a pisikal, banag nga aglalao ken nukwa. Tilasag ken Espiritu, ket agduma ti panakaisalakan na. Ket saan na akaraman, ti pisikal arik na. Gapot ti Espiritu, ti maisalakan, babaen iti pamati, kadagiti sasao ti Biblia. Daytoy ti gapuna no apay ako na ditoy. Adtoy maipaay iti talnak na addaanak iti dakkel a kinapait. Daytoy a kinapait ket isu ti panagrigat a marikna ti konsensyam. No marikna ti tao daytoy arigat iti konsensyana gapo iti basol na kastamet lang a masarakan na ti talna. Nalabit adda dagiti tao nga marikriknada ti kastoy
arigat iti konsensyada, ngem nasarakan dan dital na iti puso da ditoy, ita nga oras. Ngem sika, inayat mo to'y kararwak, insalakan mo iti dariwangwang ti panagrupsa. Ti espiritu ti may salakan, manipod iti panakaradael. Ti espiritu ti nawayaan, manipod iti dariwangwang ti panagrupsa. Ti lasag ket saan pa'y anaisalakan. Ti espiritu ti nawayawayaanen, no ti may sa tao ket patsyen na dagiti sasao ti Dios ako na nga napakawanen, ken nasulbaran ti problema ti basol na iti konsensyana, dayta ti panakaisalakan ti espiritu. Dayta ket no nasulbaran ti problema ti basol ti konsensyana. Apay, gapu ti basol ket napunasdan a maigapu iti dara ni Jesus. Surutin nyo ti ibagak, ta sika imbakal mo amin a basbasol ko, iti likodam. Ita kitain tayo daytoy. Kitan nyo daytoy. Ditoy, ada sangapulo a basol tayo. 1, 2, 3, 4. Sangapulo a basol. Pinakawan aminen ti Dios dagitoy a basol. Pinakawan nan ida amin. Pinakawan na kadin ida amin. Adda na bati pay ditoy. Adda kadi, no kasta nga rod, saan nga amin abasulyo? Di kadi, no kuna ti Biblia amin, kayat na asawen, awan ti dinairaman. Suruten nyo ti ibagak. Tasika imbakal mo amin abasbasol ko, iti likodam. Ni Jesus, innala na amin abasbasol ko, iti likodan na, idinatay ije krus. Ket amin digijayan abasol, ket naikatdan, kasta ti bagbagana ditoy. Ngarod, saan mabalin nga adda mabati abasol? Saan kadi? Lukiben tayo ti surat dagiti taga Roma, iti baro atulag. Roma Kapitulo 5. Roma Kapitulo 5. Versikulo 8. Roma Kapitulo 5, versikulo 8. Surutin nyo ti ibagak. Ngem ti Diyos, ipatalged na, ti ayat na kada tayo. Agsipod tayo dinto ama nagbasol tayo paylaeng, ni Kristo natay gapo kada tayo. Idi managbasol tayo paylaeng, idi managbasol tayo paylaeng, inikan na tayo ti Diyos tinalawag nga ebidensya ti ayat na. Nakalawlawag unay ken sigurado ti panangidemonstrar ti Diyos ket ti kinapudno nga pinakawanan dagiti basbasol tayo ken naisalakan tayon, daytoy ti ayat ti Diyos. Anya tinalawag nga ebidensya iti Biblia, nga mangidemonstrar ti ayat ti Diyos kada tayo, nabasa tayon iti Biblia. Ngem di mo pay ammo? Ulitin nyo ti ibagak. Ngem ti Diyos, ipatalged na, ti ayat na kada tayo. Agsipod ta idinto ama nagbasol tayo paylaeng, ni Kristo natay gapo kada tayo. Idi managbasol tayo paylaeng, ti ipapatay ni Jesus, ama ipaay kadagiti basbasol tayo, ket iso tinalawag ang mangidemonstrar, ti kinapudno ti Diyos nga ay ayaten na tayo ken pinakawanan dagiti basbasol tayo idi managbasol tayo paylaeng. No daduma
No agip evangelize tayo, damdamagin mi daytoy. Naisalakan ka kadin, no daduma, kastoy met tisong batda. Naisalakan na kadin. Kasano ko mga amok? Maamuak to ayn ton mataya kon. Ngem no ti tao nga di na pay ammo, mapanay di impyerno. Apay, kitain tayo no anyat kunana ditoy. Ti Diyos impatalged na analawag, di kadi? Dahito di nalawag nga ebidensya nga mabalin ko ako naen nga naisalakan na kon. Dahito di nalawag apan nang ipatalged ti ayat ti Diyos kanyak. Ita, lukiben tayo iti muna Juan Kapitulo 4. Umuna a Juan Kapitulo 4. Adda iti baro atulag, versikulo 9 ken 10. Umuna a Juan Kapitulo 4, versikulo 9 ken 10. Daytoy tinakay parangarangan ti ayat ti Diyos kada tayo. Nga imbaon ti Diyos ti anak na abugbugtong ditoy lubong. Tapno agbiag tayo gapuken kuana. Ket daytoy ti ayat. Saan agaputa ay ayaten tayo ti Diyos. No di ket gaputa isu inayat na tayo. Ket imbaon na ti anak na adaton asubot kadagiti basbasol tayo. Kitayen tayo ti kunana. Ti ebidensya ti ayat ti Diyos ket inpatalged na kada tayo babaen iti anak na nga inbaon na iti lubong. Amang subot kadagiti basbasol tayo. Ti ipapatay na iti krus, nagbalin isu na nga daton. Daytoy tinakay parangarangan ti ayat ti Diyos kada tayo. Daytoy ti ayat ti Diyos. No patsem daytoy akinapudno, ket kapada na ti panangawat mo iti ayat ti Diyos, ken awan ti bayad na, libre. Masapul nga agragsak tayo ta libre. Ngem adda dagiti tattao asaan ang mangayat, uray ammuda nga libre ti panakaisalakan. Basahin tayo pa iti may sa bersikulo iti Biblia. Umuna Juan Kapitulo 2. Umuna Juan Kapitulo 2, versikulo 2. Surutin niyo ti ibagak. Ket isu ti daton ti kapya gapu kadagiti basbasol tayo. Ket saan laeng agapu kadagiti basbasol tayo, no di pay ket gapu iti isu amin alubong. Ti isu ditoy ket ni Jesus. Ni Jesus ket isu ti subot wenno daton ti kapya. Ama ipaay kadagiti basbasol tayo. Adda nagbaitan tayo iti Dios, amay gapu kadagiti basbasol tayo. Ngem ni Jesus, nagbalin adaton ti kapya, nga mangikat kadagiti basbasol tayo. Ngem no kitayan nyo ditoy, kunana, ket saan laeng agapu kadagiti basbasol tayo, no di pay ket gapu iti isu amin alubong. Kitayan nyo daytoy. Nailadawan tayo akas mamati. Naisalakan tayon. Ngem ni Jesus, natay asaan laeng ama ipaay kadagiti basbasol dagiti naisalakan. Ngem uray pay ti basol iti entero alubong. Saan nga rod nga may laksid dagiti tao nga awan ita ditoy. Dagiti tao iti pamilyayo, dagiti miyembro iti pamilyayo nga saan pay nga namati, dagiti tao nga da iti uneg ti bus kadagiti kalkalsada nga madamang agbibiyahe ita. Dagiti tao nga da iti tren, dagiti taong umininom kadagiti bar, dagiti tao madamang agsugsugal. Anya tinapasamak ti basol dagitoy met atat tao? Anya? Ngem dagiti atat tao di daan mo daytoy akinapudno. Daytoy ti problema. Nulaeng maamuan da kuma dagitoy, nasayat kuma.
Ngem di da pulos nga amo dagitoy ket nakatugaw da kadagiti bars nga giinom da. Ken adadamet nalabit gangster nga agsagsagana nga umatake ket makilaban da. Ngem ti Dios pinakawan na aminen uray dagijay nadadagsen a basbasol. Ngem di da amo dagitoy. Ngem itata nang ganyo dagitoy, no padasan nyo ti rumuar kadagiti kalsada, ket pukawan nyo dagiti tattao ako nayo, napakawanin amin na basbasol yo. Nalabit ko na dagiti tattao kada kayo, anya ti bagbagam? Awan ti inaramid ko adakes. Mabalin nga adapay mangdanog ta agong mo. Isu nga sapay la kumata dayo aramiden dayta. Ti makagapu anapaot ti panagkonferensya tayo, ket gaputan narigat nga alukoyan dagiti at tao, no kasta nga makita da, nga managbasol da. Ama ikarida iti panakadadael, gapu iti basol da, ken agturturong da ni di infierno. No maamuan laeng ti tao ti basol na, ken maawatan na ti kinapudno, no mangeg na ti may papan ti panakapakawan ti basol na, kasjay gayam kunana. Agyaman apo. Dayta ti trabaho ti Espiritu Santo. Ti Dios impaay na ti panakapakawan dagiti adu at tao dito'y lubong. Ngem agbibiyag da iti nakakaasi nga awan amuda. Ngem no agtugtugaw ka ita ditoy, uri nang egmo amin dagitoy, kat kaskas di nga igawgawid mo met tabagim, ket kunkunam itauneg mo, saan na mabalin na may salakanak, dakkel dayta a problema. Addaan ako iti sekta. No itultuloy mo nga igawid tabagim iti kasta awagas, adda ka nga rod iti nakay ay akasasaad. Agsardengak ditoy ita, ngem saan ko pa'y ang ilawlawag ti kagudwa ti masapol nga maamuan nyo iti ebanghelyo. Itinto sumaruno, ituloy tayo taadu pa iti kayat ko nga ibaga. Ket ijay kunto nga iringpas ti aminen. Agkararag tayo. Managayat nga ama ken Dios, agyaman kami ken ka iti amin a puso mi. Kasla na yaw awan nga anak, magmagna kami iti dalan ti basol. Ay ayaten mi ti lubong, ken gayem na kami ti lubong. Akasla ti man nakikamalala babae, ay ayaten mi ti lubong, ket insarang mi ti likod mi, ken ka ama. Kasta ti wagas mi, nga nagbibiyag apo. Ngemi di sakbay ang nagsubli kami ken ka, sakbay pay ang nagbabawi kami, inayayat na kamin, ken inayat na kamin itinabayagen a panawen. Pinakawan mon dagiti basbasol mi, ken pinukaw mo aminen dagiti basol mi itapusom. Sikati ama ken Dios nga adda kada kami. Ket tapno maamuan mi amin dagitoy, inbaon mo ti anak mo ditoy lubong, ket gapoy ti panangibuyat na iti darana, binayadan na dagiti amin a basbasol mi, ken insalakan na kami. Gapu kadagitoy, pudnoonay nga agyaman kami. Ni Jesus, inala na iti bagina, ti basol ti amin alubong. Iti imbuyat na ti darana, ngem adu dagiti marigrigatan at tao, tadidaam mo dagitoy a kinapudno, nga ilibakda ti kaadda ti Dios, ken ilibakda ni Jesus, wenno ibagada nga mamati da ken ka, ngem di damit maawatan, nga dagiti basbasol da ket napakawanin iti namin pinsan, ama ipaay iti isu amin, ken iti agnanayonen. Apo, anya ti aramiden mi tapnon maiwaragawag mi daytoy adamag, kadagiti isu amin nga awan pilpilyan mi, kadagiti napalabas nga aldaw, inadadal mi dagiti sasaom, ket kadagita apanawen, adda dagiti tao nga didapay ammo dagitoy a kinapudno, ngem kabayatan nga agdengdengegda kadagiti sasaom, nangegda daytoy naragsak adamag. Gapu ka daytoy, pudnoon ay apo nga agyaman kami ken ka.
Ngem adupay ti kayat mo nga ibaga kada kami, babaen kadagiti napateg asasaom. Ikararag mi nga rod Apo, nga ituloy na kami a bendisyonan, aging gaamalpas, daytoy a conference. Ikararag mi amin dagitoy, gapoy tinagan ni Jesus. Amen.